Cecilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marca Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e SUV di momento, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X caba? Na Cecilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofrece servicio pa lease auto. Cecilia Leasing. Pa un auto confiabel y di calidad excelente, drop in na Calle Industria shete of tuma contacto cu Cecilia Motors na telefon 717 5505 of via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, cor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Bonochi, bonochi. Bon bini na otro transmishon aki na na Bos i Boneiru 94.7 na region ku ta zona te den bo kurason. Nos tei, nos tei foi chawo, anto un ranka te final. Awe nochi ekipo di Vitesse lo bai enfrenta ekipo di Real Rincon. E Real Rincon bisti awe na blanku ku blou i Vitesse naturalmente na berde ku blanku. Mi tin ku bisa bo, mi tin ku bisa bo, esaki ta e prospektonan di Kaya 4, pero mientras tanto ke bala i ta rondó, Nada un ta disidí ainda. Ke men awe kada ekipo tin ku hunga pa nos punto i promé ke wega kuminsá mi ta bai pasa un ratu liye asina aki riba e opstelling di kada ekipo. Mi ta bai riba djesunnan promé anto despues mi ta wak si tin tempu pa nos yega na e kos. Awe nochi mi ta kompañá huntu ku Ziggy tambe. Ziggy Coucho ta bai ta nos narador, ami ta bo komentarista manera ku tin kustumber di tende. Ryan Marta un saludo tambe pa nos brother ku no por te awe. Bosan tur konosé Michael Jackson aka Renny Winklaar aya ta kaminda e ta e ta skucha nos. Ta awe mi a tende den rincon kinan ta yama e Michael Jackson, pero mi ta comprende si e ke bai wet look di aña 1970 ta su ko. Awe nochi nos ta bai pa ekipo di Vitesse. Vitesse ta kuminsá awe nochi den gol ku nan kapitan tambe Hendrik Letteboer. Nos ta sigui mesora ku Rubison Geerman, Rishandrik Balochi, Nino de Leeuw, Nigel Coffey, Nathan Merenciana, Keanu Hunt, Johan Palacios, Gerson Robles, Christopher Marta y Barry Zonneschijn. Esaki ta e prome diesunnan di ekipo di Vitesse. Vitesse tin como suplente Wing Chun Swan, Shandey Vilak, Jonathan Emerenciana, J. Jordan Wildenboer, Gideon Emers, Danjemir Cecilia y Albercito Cecilia. Nos tin tambe e ekipo di Real Rincon. Awe ta cuminsa cu den gol Buchi Frans, Richison Frans. Nan kapitan djawe nochi ta Robert Frans. Nan ta sigui mesora ku Wenderson Martis, Jamison Santiago riba un banda mi ta kere Jamrick Santiago, esaki ta e dos rumannan. Edsel Papo Winkler, primu. Despues Lacey Pauletta, Roel Frans, Fabio Hirik, Ramien Yanga i Felix Verhaar. Komo suplente awe nan tin Sifmar Santiago, Zacharia Lopez, Kevin Paula, Nathan van Arneman, Rutger Todey, Riordan Piar i Quintly de Palm. Esaki ta e diesunnan i e suplentenan di ekipo di Real Rincon. Mensen, mi ta bisa bo, e e e weganan ki sigui ta e weganan ki ku ta atrahe hende tantu online riba Telbo. Mi a komprende awe ta kla kla, nan ta wak ku e bisti bisti. Mensen, komentá, laga nos sa ku Telbo tambe ta on. Alipio Gulu, ta bo so por laga mi sa, manda mi un app riba mi telefòn i bisa mi ku Telbo ta on on. Sobra hendenan riba Facebook, YouTube, Sci-Fi. Canal 6 mi no tin era kiba nos ta on aki nan kla pa e narashon bai kuminsá así ki un bonochi. Bonochi bonochi Ryan bonochi na tur esnan ku ta skucha nos. Nos ta yawe pa un otro partido di futbol kaya 6 awor aki e kaya ta kosnan interesante kada un punto ta konta nos ta mira ku ekipo di Vitesse a bini un empate kontra ekipo di Vespo mientras tanto ekipo di Real Rincon si a bini ku un viktoria komodo riba ekipo di Estrella. Y ayer mirando cu equipo di Estrella bolbe cay venci anto ri tin Flamingo cu dos victoria anto awor nos mira sea Real taña un mas of Vitesse of kico ta pasa anochi. Mientras tanto que bala cuminsa lora aki den stadion na Rincon Herman que bala su poder e ta avanzando buscando un compañero dale mas dilante ki nan ta Robles Robles ta ricibi e ta kita bay laga Lacey e ta caba bek pa atras e toca pa Balochi. Richard Balochi a bay pa Nigel. Nigel mas na banda, buscando su compañero, dale dilanti, wak ta Barry ke bala su poder, tin dos hungador ta perde bala kinan ku Santiago. Avanzando bo ta Lacey Pauleta, dale bala duro dilanti pero no mucho bon, e bala ta kai cerca Nathan Mereciano dun el pa Robles. Robles mas patras pa German. German pa Balochi. Richard Balochi ta bala mas na banda pa Keanu Hun. Keanu Hun ta ke bala, ta dun mas mei mei, tocando equipo di Vitesse. Marta ke bala. E ta le mas patras bek den e parti defensivo. German. German pa Nathan Mereciano. Dale bala duro dilanti buscando kinan ta De Leeuw. De Leeuw tin Santiago de ora ku tin foul akinan comete. Correcto. Tiro libre ku di Vitesse. Einan long, su pia long, bala pasa Nino, bala pasa long, bala pasa tur hende bai. No sobra nada long otro mas pa pinta Nino bou. Tiro libre equipo di Vitesse. No mas leu e, e linha ku ta parte veld en dos. Nathan don e kortigo pa Nino. Nino, e ta bai back pa Nathan. Nathan pa Robles. Tocando equipo di Vitesse. Mas pa mei mei. Nigel ta perde bala aki nan ku Fabio Hirix. E ta dal un bala largo, corta bon aki nan pa Herman. Herman ga pa Robles. Awor ta Balochi ta dele mas dilanti pa Keanu Hunt. Saliendo awor ta equipo di Vitesse. Pa medio di Keanu Hunt. Un pase largo aki nan buscando ta Barry Cortico. Bon pa Marta. Marta caba e back. Drentando, drentando den area penal. E cruce tungo bin pa Johan. Pero rechasa aki nan pa defensa di Real Rincon. Cabeza un bia mas. E ta basa ka Barry. Barry tudo na Marta. Marta tin Roel riba dje ora ku tin. E ta bira un tiro liber. Si? Si. Infraccion. Liber sigur. Si. Aki nan na favor di ekipo di Vitesse, na un lugar sumamente peligroso. Ok. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. Nos ta mira ku Marta tras e bala. Si, den Vitesse bo no manera bo ta bisa tin otro ekiponan bo ta bisa bo tin doktornan den ekipo di tiro liber akinan den Vitesse bo por bisa bo no tin e mesun kos pero bo tin Marta ku ta bin for Kòrsou ban wak e te aden. Marta e ta bin ku e kruse Herman por poko ta yega pero bala ta kai fásil pa Buchi. Nos a manda un saludo pa Pepe, tio Pepe, awe e Hulk a bira tiger. Sea no, pero di mes Hulk su, su pia ta hasi doló no. Tio Pepe tin, tin, tin un pia ku ta hasi doló i el a disidí bai pa tiger no. Ke ya no ta domina bala, e ta domina pa Marta, pero e ta perde bala kinan ku Frans. Frans ta dale duru dilanti pa Felix. Felix, e ta un gek mas kortiku, mas patras, pase largu kinan di Marta, esaki ta otro Marta di Real Rincon, kabesa Nathan dre bringando e kueru, rechasa bon akinan. No, Bo ta mira un cambio. Técnicamente mira kila resulta bon. Si bo ta mira Nathan a bai liña awe pa Baloche si niki tuma ocupa e puesto cu normalmente Nathan ta ocupa den central defensa siki. Correcto. Nos ta hungando tres minuut. Tres minuut di partido. 0-0. Tiro di esquina pa equipo di Real Rincon. Si no ta erata Leis ta bes esaki. Leis ta hasié kabesa pa kinan pa Barry. E ta kai na Marta. Marta bin ku un tiru. Mansu rechasá. Kòrtiku un pa Nino. Nino tin ku abri e wega. E tin Johan. E ta un gena na Johan. Johan tin Santiago riba dje. Kòrtiku un bon pa Barry. Barry avansando. E ta bai laga Frans. Esaki ta Robert Frans bringando e kuedo. Si akinan ta lekshon. E e. Esaki si no amo. Lekshon. Esaki, esaki si, esaki si ta algu ku eh, eh, nan no bisa asina ki ora bo yega den kaya esei si ki mi ta ta papia kosi over di un wega tras di otro Vitesse a hunga si mi no tin era. Ki dia Vitesse hunga? Djabièrnè tòg? No, djabièrnè no, djaweps. Djaweps, si. Si, djaweps. Djaweps, Awe nos ta djaluna. Mi ta kere bo por bisa ki bo ke, kon ku bo mir'é, pero e ta, e ta, e ta, e ta tuma, e ta, e ta kai duro riba un adónan. Mi no por bisa ku ta esei ta e motibu wak ku Barry, pero awoi nos tur sa un hamstring, e gai aki por poko a wak bon ta bai mir'é ni otro siman ni e siguiente siman ke men e ta para, e ta bai para kai esei por kompleto. Anto Barry ta un dje un adónan ku no ta Exagera, ke men si e pidi cambio, e para, el a drumi abou, ta algo serio pas'é. Futbolista no sa, bo ta mira einan, mi ta kere, bo sa ki ta pasa, rèk por tunga un ròl hopi importante. Pasobra ki ta pasa, Rowell tene tene na su schouder ku ta pone ku den su pia e mester pone mas forsa p'e bai. Kwen bo ta sèt bo pia mas duru abou, anto einan mi ta kere bo el a verrèk e hamstring. Wega ta sigui. Kabesa akinan pa Nino, e ta kai saka Roel Frans, e bala mas dilanti, e ta bai pa Santiago. Awe nos tin dos Santiago riba veld, dos Marta tambe, pero un Marta pa kada ekipo. Un Marta na banda tambe. E Marta nos ta awe. Avanzando, saliendo bota Fabio, ta perde cuero pa Robles. Robles un gele pa mas dilanti pa e hungador Marta ta un infraccion aki nan un bia mas. Sí, No, ta Johan, Johan. perdon. Mi tin ku Johan. bisa ku, laga nos bisa, nos ta gana sinku minüt, e promé sinku minütnan ki ta pertenesé sigur sigur na ekipo di Vitesse. Vitesse, mi tin ku bisa tambe, ta sali hunga kompletamente un otro estilo di futbòl ku nan a hunga kontra ekipo di Vespo. Den, si bo ta kòrda, ekipo di Vespo nan a kuminsá hopi lento, no solamente hopi lento, hopi pase malu, Bo sa ke men e kos no ta ta kana se ta Chulo ta ta grita. Awe Chulo ta hopi mas trankil i bo ta mira ku Vitesse ta tokando hopi mas mion ku nan a toka kontra ekipo di Vespo. E tiro liber ta bin kobra kinan, Johan ta sali, infrakshon, infrakshon. E bala saka mesora pa Buchi no, ora di ta un kambio. Winchon ta bai subi. Winchun ta bai subi na lugar di Barry ku a baha lekshoná trempan dje partido na di sinku minüt. Saludo pa Sharit Piloto, nos un monitor chikito aki. E bala saka mesora pa Frans, Robert Frans, e kapitan. E ta dal e bala largu dilanti buskando einan ta Fabio Irix, dominá, e ta kai serka Felix, no, e ta lege pa Lacey, avansando, e ta bin ku e tiru, e ta bin ku e kòrtiku, e hende no ta pasa bala, e ta tentando, e tin Nathan, e tin un tiru! Nada no a pasa. Anto esey ta e peliger tambe di Real Rincon sigui nan counter riba speed esey ta locual cu nan tunga bala. Hopi bia bala ta bay liña cruza bin bek pero hopi riba speed ke men bo ta hañando cu Santiago hopi bia ta esun cu ta cruza bay dilanti pa overlap y trece e dinamica aki di ekipo di Real Rincon. Esaki ta ta nan prome atake por pronto pero no a cristaliza. Defensa di Vitesse ta stabil awe. Loke nos a riba ayera yera tambe Ryan, Estrella bin ku tres kambio di hungadó i un entero otro un wega tambe. Dus por ta tiki tiki nan ta arma i ban spera ku nan no ta lat. E bala saka aki nan bira un saki di banda pa ekipo di Real Rincon. Santiago ta bai hasié, ta buskando na Yanga, Winchun ta yama danki. E ta bringando e kuero, e ta perdié. Awor ta serka Nathan Emerenciana. Nathan Emerenciana ta bai bek mas patras buskando un kompañero, e ta dale no. E ta saké afó. E ta saké na banda. Ah, ya. Nochi Willem tambe ta den sintonia kinan. Nochi semper ta sigui nos despues di deporte. E bala krusa akinan, kabesa pa Nino, e bala ta kai serka Winchun, Winchun tin e wan, e ta dale duru dilanti p'e, e ta risibié, dominé, e ta kaba e bèk buskando kompañero, e ta bebe bala kompletamente otro banda, buskando ta Marta, pero einan Marta drenta parti paden. Santiago ta yama danki, awo Hun ta pasa yama danki, e ta kit'é, e ta bringando e bala, e ta kita bai, drentando ku un sliding fuerte akinan. Sí, pasobra na e momento einan ya kaba Hun ta bis'é ata aki pastechi, tuma. Pero Santiago di, mi ta bai cumpri así no, bo ta para aki. Tira lo equipo di Vitesse, un tiki mas leve bia aki. Marta mes trace bala atrobe. Marta trace bala, parece un cruce. Paso Germán tambe bai pa kop. E Marta bin ke cruce, alto largo, cabeza pa Jimison. E bala ta kai serka Rowell. Esaki ta Rowell Frans, e tin Winchun. Winchun bringando e bala, e ta dale duru dilanti aki nan. Ora ku Nathan tin ku yega, Nathan ta yega tira un sake riba banda. Otro leshon aki. Esun sei. Esaki di Rea Rincon? Si. Remy Nyanga. Si. Drumi abou. El a wòrdu asistí mesora pa Cholo. Ya kaba mester sa drenta sigui. E imágennan di Telbo ta limpi limpi ruman. Glas glas. Un saludo pa Lea Louw y famia hombo. E bala ta sigui mester tanto cu nan ta atende un gador di Real Rincon. Bala rechasa aki nan pa e defensa di Vitesse. Nathan un bia mas, e ta manda el e corner. Ora cu kier manda bis'e rustig no, rustig. Sero sero nos hungando dies minuut. Tiro di skina pa ekipo di Real Rincon. Enenan ta yegando. Nos ta pidi tuene lora stadion pa futbol. Puncha Luna, e publico ta hopi bon. Si, si, si. Ayera ta tin triangle ku kos ta toka aki den. E sala ka saka aki nan kabesa pa defensa. E ta kai seka Papu Marta. E ta un ele mucho kortiku e bala ta kinan pa Palacio pero Palacio na karera pero bala ta kai seka Wewe. Wewe no mucho bon ta pasele pa Buchi pero Buchi ta yega si. Domina pa Santiago avansando. E ta dai un pase largo e ta dale den Nino. Nino ta bai busca moda di bai pero no ta logra. Bala ta kai pa back pa Santiago. Santiago ta perde bala kinan ku Robles ora ku tin infraccion. Infraccion di Nigel. Tiro libre pa equipo di Real Rincon. E bala saca pa Robert. Robert. E ta bin cu pase largo buscando ta Felix. Felix tin e hungador den su lomba. E bota un mas pa tras. Saida Santiago cu un cruce kinan cabeza pa Nathan Merenciana. E bala ta bons. Robert ta bula kop. E bala ta kai serka pia di Fabio. Fabio ta kita kai infraccion. Infraccion peligroso kinan. Un saludo tambe pa Jurek Marchena. Jurek Marchena weta na casa. En sa ke pa hasi. Paso, bo sa kaba, ruman di kasá tunga den Real Rincon, pero yucha ya banda nan me tunga den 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 Vitesse, bo sa sobrino me tunga den Vitesse ke men Marta ta dividí. Awe awe den nos famia Marta ta un tiki dividí, no E ta paso. den su situacion ku Pepe tambe, no? Sí, sí, no, Pepe ta, pero Pepe ta kasa ku Ney, so a Pepe ta hinka su mes den problema. Nos ta famia nos ta, di sangre, ke men e ku bo bo sa? Ta velo. Esei ta bon pa skohe. Tiro libre pa ekipo di Real Rincon tras e bala nos a mira Robert tambe Fabio pero Fabio ta bin e ta tira bala ta dal den barera e ta bounce Nino ta bai buska mon di risi domine tine den ketu bai e ta kita kai ref no ta fluit si e ta fluit awor si kon e ta bute mientras tanto ku lo Palma a kuminsa kalenta Ryan parse ku ta bai tin e kambio riba Riba Remian si mi a mira Remian tambe awor e ta rek mi no sa si ta spier bo sa si ta si ta sla bo ta kompronde Pero na momento cu ta spier, esey por tin hopi cos ya fe. Hopi cos ta un rol. Kia no ke bala su poder, ke mas mai pa Nigel tocando cortico, no mucho bon, e bala ta cay den pia di Lacey awoki, Lacey ke bala ta draai bunita, tocando equipo di Real Rincon pa Robert Frans, awor e bala ta cay e bandera ta bay halto. Sigui. Un cambio asina chikitu, Barry ta sali, E wega ta cambia, e dinamica ta cambia mesora. Mesora nos a for di momento ey bay dilanti bo ta mira cu Real a cuminsa crece tambe mesora. Barry ta un hungador, nan bisa pa sinti pa ami un di miño mediocampistanan cu tin na Bonaire awor sigur sigur su trankilidad y su sistema di hunga bala, naturalmente tambe mediocampista di nos seleccion di Boneiru, pero e dinamica cu un hungador por haci den un team hopi bia hende no ta para ketu n'esey. Anto loke tambe ta bo wak tambe rai e mester ta un importante ta e mental training di otro hungadónan pa bo por ta keda keep up. Sí. Keda einan paso no kai den otro, Paso, paso Barry no ta ei mas. Sí, mi ta bisa paso meskos ku nos tambe ta mira e kalidat di un hungadó, e tim tambe sa e kalidat di un hungadó. Mi ta kere na momento ku e kai afó, bo ta sintié. Ke men bo ta bisa ei. E bo mester ta mentalmente prepará i fuerte pa ku esei. Re. Bai tin e kambio. De pal di subi. Anto ne edatnan ei, ora bo yega edatnan tiki mas, bo sa kaba. E koin tambe un ko pa bo rekuperá. Si. Aunke ku Barry ta masha grandi no. Barry tin mi edat. Sigui bo tambe ta grandi. Kabei no. No. Sigui ey, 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 wak rato ku e shot riba sigui pa mi lag'é nan pensa ta kuantu aña tin ke barba nei. Sigui wak den kamera, wak den kamera. No bisa sigui kuantu aña bo tin, 39? No. Mucha nos ta, ta Ey, kai nos ta ta kore. kabei mi tin, si no bo sa mi tambe ta basa mi yòn ku sigui sua. Tambe ku Barry, ni no bay. Ante tin buen date ori. E bala saka largo aki nan kabesa bon pa Johan. Drentando ora ku Tabata un free kick si, pero no intencional. Sí. Mi ta kere ku refri ta Anto saka e karchi tiki, nan. el a el a kumpra refri bon ku e grita. Si, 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 sowieso. E grita ei. Sowieso. E grita ei. Marta no ta di djawe. Tira riba pa ekipo di Vitesse. Nos manda un saludo tambe pa Calmas. Tambe ta sigui nos. Awor aki si Nigel es un encargado di bestias aki. Tiro liber pa Vitesse, Nigel Koffie tras e bala. E ta bin con otro un cruce aki na largo, Buchi ta sali. E ta cruce, bala ta dal den Jameson. Tiro di esquina pa equipo di Vitesse. Aki nan Jameson mes a sali stroba Buchi. Tiro di esquina y Nigel tambe ta besi esaki tambe. Tiro liber. No, tiro di esquina. Nos jugando 5 minuut. 0-0 partido. Atencion. E cruce tin cu bin. E cruce ta bin. Cabezazo bon aki nan di Santiago. E bala ta bai cai bon sky seca Robles. Robles e domingo un cruce un bia mas. E ta cabeza un bia mas. Rechazo di defensa. E ta cai seca Lacey. Lacey Pauleta. Saliendo na carrera dune na Felix. Felix y Richan Hunt. Hunt riba dje dune na Fabio. Fabio un cambio wega completamente pa De Palm. De Palm ora cu bandera ta bay haldo. Eynan si en ta parce mi. Pero aki nan, aki nan. Ok, mi no sa sinta aki, no bo mira nada, pero di e ángulo ku bo ta sinta aki nan asta bo ta mira, e ta parse manera ku ta tin un hungadó patras di De Palma awor, patras di Quinty. Sí, Richard ta einan. Dus. Pero Pero ya. e refri ta mira lokual nos no ta mira, Korekto. así ke enton nos tampoco no mira lokual ke refri ta mira. Anto e refri tin un bon ángulo, pasobra e ta manera tres meter nei. Tiro liber, Recta sa ke, cabeza aki nan pa Santiago, bala ta bons, Fabio ta cabece, awor ta Marta, bala ta bons, bai cay te cerca Felix, Felix bringando e bala, e ta perde, pero e ta cay bon pa Marta, Marta dale duro dilanti, cabeza un bea pa Nathan, Winchun ta domina e bala den circulo central, e duna na Robles, Robles ta bria mas na banda pa Marta, esaki ta Marta, Marta di Vitesse avanzando, rentando, Batata miyo bisa, e ta duna el bon pa Robles, Robles pa Nigel, Nigel ta kap bay patras, e tin Lazy ta bin, e ta bay e bon pa Hunt, Keanu Hunt, e cruce tin cu bin, busca pa Nino, no, e ta bay caba, e ta bay lag'e atrobe, awor e cruce tin cu bin, no, e ta cruza awor, si, cruce ta bin, Jamison ta sali, Robert ta rechaza un bia, pero Teleman dje portero, Puchi ta sali trece salvacion aki nan ekipo di Real Rincon. Bo ta imagina bo nan ta duna bo e bijnaam Long y bo ta Long tambe y na ka dos ocasion caba ta su cabezazo ta trece salvacion pa ekipo di Real Rincon mei mei den dieseis ey. Korekto. E bala kabesa kinan pa Keanu. E bala ta bon sali na banda ta bai bira un saki di banda pa ekipo di Real Rincon. Nos ta hungando diesshete minüt, sero sero e partido. Fabio Irix e dun e bala mas meimei. Nigel ta pasea madanki. Avansando, buskando un hende. Ken e duna? E duna na Marta. Kòrtiku hungando un dos bon saliendo awo. Marta den plan di atake. Dun el mas meimei pa Johan. Johan ta abri pia pa Nino. Nino ta bin ku un tiru! Nada no a pasa akinan. Papa, esaki ta full un otro Vitesse ku bo ta mirando hungando bala aki kompará kontra e wega kontra di ekipo di Vespo. Ora, ora ku Pablo a purba bebe sali un atake pero Felix no a komprende. Pero sa ki di banda, Vitesse si e mesora, Herman, sa ta Rubinson Herman. E ta duna na Keanu Hunt. Keanu Hunt ke bala. Avansando, drentando den e teritorio di Real Rincon. Awor ta bin Marta. Marta y Johan ta kai pero ref ta bisa lanta riba. Nada no a pasa, pase ta largo. Ora ku Rick ta bisa danki. Danki p'e regalo. E bala saca mesora pa Richan Balochi. Richan Rick Balochi, ta dale bala largo aquí nan, buscando ta Johan, ahora sí, correctamente. Correctamente. Ni, ni, Nico Nicolas su stem ta zona fini, pero e ta riba e hongada nan sí. Sí, sí. Hopi bon. Correctamente. Bon pita aki nan. E bala na manera di Long, Long Santiago, e ta un e cortico, e baila bai pa Den Pal, Den Pal no logra tene bala den tereno, e tin Nathan riba dje, e number 10 di Real Rincon, e ta duna na Lacey, Lacey cortico pa Felix, Felix ta bin, e ta bin cu un tiro! Eynan e mester a Fabio ta drenta su so. Mi tin cu bisa, nos ta na di 18 minuut, anto esaki te ainda ta ta e chens di mas clave di e partido for el a kuminsá. Ku ta e promé chèns klave ku ta bisa pa ekipo di Real Rincon. E hoki no ta mal buská tampoco, pasobra si e ta bon tirá einan, e ta burlo ta tin ku para mira. Anto esei nan ta siña bo semper, e hoki mas leu dje ekip. Eksakto. Ke men e hoki no ta mal buská, ma ne bo ta bisa e ta tin un otro opshon tambe ku Fabio tambe ta ta pará, pero den ángulo ku e ta ta mi ta kere e no sa mes ku Fabio ta einan. E bala sa mesora awor kita Balochi ke bala. Richan Balochi e ta avansando. E ta bin ku un pase largu un bia mas buskando aki nan ta Johan. Johan ta bai buska modo di dominá ta E e. Oh, Si, esei si mi si. sa ku mi ta muchu di akuerdo kuné, pasobra e ta kuminsá den e pushamentu den lomba. Si. Despues Johan ta buska modo di hinka trese su kurpa den libertat. Mi sa si a veces nos hopi camera no. Si bo zoom bon wak tin pariente ku tin un par di pechi copioso den sa den sa den jan. E bala mesora wak e wewe. Wewe tin e bala e mas dilanti pa Long, Long Santiago. E ta bai mas pa tras pa Robert Frans. Robert Frans e tin Winchun riba djel brincando botando presion den ekipo di Vitesse. Long ta sali bunita. Bai laga dos hungador e bala ta mal pase. Marta ta yama danki e ta domine. Avansando awor e ta dune na Nigel. Nigel ta bebe Tras di lomba di Keyane ta logra tene? No. Si. El a, no. El a sali. Sa aki di bala ekipo di Real. E bala saka mesora. Felix a domina. No tin offside di nan. Felix. Felix. E ta kaba bin paden. E ta bin ku un tiru! Alto! No pasó nada! Felix van Nistelrooy. Sero sero partido. Si kiko anda ke publico? Bon Tremendo. publico awe. Si. E ta ma, paso ayer ma tin bo san bisa ku ta tin bon publico. Si, si ta tin bon publico ayer. Kon ta ku awe ku ayer? Pero ayer tin kon di Rincon tambe. Por ta kisas e hendenan lo a ke a keda. No, Buchi, pero wak, esei ta e kos. E hendenan lo a keda kisas anto bin awe si mi ta kere no ta tin nada dus no la bin. Pe wega aki. Buchi a skeur su bike. No, e tin un bike bisti. No, mes, bike no ta kos di hende muhe so. Sí, sí. Awor aki hende homber tambe ta bisa. Anto vooral keeper ta bisa e bike boy di su, su, su Mi mes ta karson. bisa bai hunga beach tennis des. Den bike bo ta hunga beach tennis, guy. Esei si ta un tiki straño si. Kon e koi ta keda? Bo ta koe menos santu pa e kas kuné. Na unda e santu ta akumulá. Awor. Di un tiki dushi. E bala saka mesora. Balochi. Balochi ta risibi e bala. E bala ta dal rechasá akinan, e ta bai bèk saka Balochi, Balochi tin Felix riba dje, ta kaba bai patras, ta duna na su portero, esaki ta Rick Lettenboer. E ta bin ku e pase largu kinan buskando Wing Chun. E bala ta bai laga Wing Chun ku long, e bala ta kai tin seka Nino. Nino tin Marta den su lomba, brinkando e kueru. Nino, e ta dal e bala, no ta logra. Ora ku Marta ta logra dal e desbalans'é. E tambe ta kai drumi abou. El a kue enkel tene aki. El a landa bek. Saki di banda, Long Santiago ta mester saki. E ta saki e bala mesora. Domina kinan pa Robles. Robles, el pequeñito Robles, perde e bala kinan. Nigel ta perde e bala. Raul Frans ke bala en su poder. E ta duna na Santiago. Santiago ta dal e bala duro dilanti, do muchu bon. E ta kai seka Keanu Hunt. Keanu Hunt avansando, buscando un compañero. Ken e duna? E ta duna Johan Palacio. Palacio Nino, e ta duna Nino. Nino cortico pa Keanu. Keanu ke bala en su poder. E ta perde cuero akinan. Ora cu Nino ta bay suelo atrobe. Santiago ke bala. E ta duna na Pauleta. Pauleta abriendo awor ta equipo Long. Esaki ta Long Santiago. Santiago e tin Wing Chun e dun e bon aki nan ora ku Nathan ta pasa ku e bala e dun e mas na banda e bala ta lora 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 sali afo. 23 minuut nos jugando 0-0 e partido. Ya ta tin dos cambio di leccion. E balon aki nan pa Papu Marta. Papu Marta ta bele pa Robert Frans, e capitan di equipo di Real Rincon. Mas na banda pa Santiago. Santiago dice su cara, ta dale pase largo aki nan buscando de pal, bala ta bounce. Recta sali. Disco e bala riba su cabe. Recta e bala su gobi. Rick. E ta dale bala largo, duro dilanti, buscando Johan. E bala ta bounce bai lege. E ta kai cerca Jesus. Eh, eh! No! WWF! E koi Kiko Stone Cold Steve Austin, bro. Pero e nan te... Sí. No, e Kiko! Hey, bo sa kiko aki ta, si bo sa anta kòrda nos ta mucha kiko aki ta yama Monday Night Raw. Bo sa anta kòrda así? Monday Night Raw. E tiro liber ta saka mesora Fabio ta bai risibi kabesa aki nan bom pa Balochi ta bini un saki di banda pa ekipo di Real Rincon. No, pero e bira como? Para que E bala saka mesora, awor ta Fabio ke bala en su poder, e tin Marta riba dje. E ta bin mas a banda. E aki nan ta Long Santiago. Long. Long ta bin con cruce. Long, long away. Long con cruce long. Long con su cruce long. 0-0 partido. 25 minuut. Nos jugando 25 minuut. Saki di gol pa equipo di Vitesse subir Rick Lettenboer de segunda vez saki. E bala saca cortico igual pa Balochi. Richan Balochi. E domingo un pase largo, ta caba e back. E ta duna na su portero. Rick. Rick. Rick un pase largo pa Nathan. Ora Long ta drenta. Nan ta cabeza. Nada no a pasa. Awor ta De Palm que vale su poder. Nino ta pasa kitele. E ta dal. Brincando. Saliendo awor ta Long. Long ta bay mas pa atras. E ta e le na e hungador. Ora cu tin foul aki nan. Prome kaartje ta bay kai. Prome kaartje bay kai pa Marta. No Ryan, pero Papu Marta. No, pero no ta nada straño p'e fami. Mi ta kere ta door dje tur e infraccionnan, el a dicidi tu paso, ya. No, pero esaki tambe, el a pare un, wak, Un el a pare un contragolpe. gada bon, si. Un contragolpe ta biniendo, ke men, awoy el a pare un gada, paso bo no sa ki ta sali for di e contragolpe ei. E bala ku un akortiku serka Nathan. Nathan bek pa Robles. Robles tin leis riba dje. Ta bai no mas patras pa Balochi. Balochi ta bai pa su portero Rick Lettenboer. Lettenboer. E ta dale bala largo aki nan buscando Winchun. Winchun ta slip pero cabeza aki nan bon pa Long. Un bia mas pa Lacey. Drentando un bia mas. Awor ta Fabio ta domina. E bala ta kai aki nan. German. German, e ta kita bai, e ta duna e largo, buscando ta Marta. Marta ta mata con pecho, pero no mucho bon, pasobra bala ta bai leu lag'e. Fabio ta bai busca modo di lag'e bala pasa bai, pero e tin Kiano, Kiano cu un sliding aki nan ta manda e bala na banda. Ador e tin un saki di banda pa ekipo di Real Rincon. Saca mesora aki nan. Santiago, e ta bin cu un cruce de palo drenta di dos pana. No. Einan, Nada. einan de Palma yega bon, pero einan kaba bo sa ku bo no por, e angulo pa gol ta muchu difisil. Kòp e bala bèk. Anto ta tin un hungadó di Real Rincon su so para riba punto i sin ke nan sigui. Saki di gol pa ekipo di Vitesse. E partido ta sero sero. Rick ta sakia e kòrtiku aki nama Balochi. Richan Balochi. E ta bin ku un pase largu, no muchu bon. Roel Frans ta pasa yama tanki, pero Kiano ta kit'é. Saliendo awor ta ekipo di Vitesse den un plan di atake. Nigel, Nigel back pa Kiano, tocando e bala. Awor ta Palacio, Palacio pa Marta, avanzando ta Marta den un plan di atake, drentando. E tin cu drenta e area penal, e bin cu cruce! Ñuende einan! E bala cay cerca Wichun, Wichun ta kap pero no, Long tey, Long, Long ta dal e bala Long dilanti. E bala awor cerca Papu Marta. Papu Marta, mas un ga, awor ta bala cay cerca Nathan, Nathan. Nathan pa Nigel, Nigel Coffee, e dun e mas memey pa Nino rechasa kinan pa Wewe. E bala ta seka Balochi. Saliendo awor ta ekipo di Vitesse. Buscando na abre marcador. Pero bon defende ta ekipo di Real. E bala ta dal den lomba dje arbitro. Anto bo sa ki ta pasa yori. E wega ta ku para. Esaki bo sa mane tin bia bo ta wak un wega di UFC nan ki un guy ta bati otro su otro ta bati otro su esun ta bati otro esun ta bati. Awel asina e wega djawe ta. Un bon wega mi ta kere great pa bo nara tambe siki pero great tambe pa comentarista tambe ku ami tambe ku bo ta mira ku tin Kada bes tin akshon di ambos banda, ke men un partido hopi balansá i dunando futbòl bunita pa nos mira. Nathan ke bala su poder, dun ke mas kortico, bota Palacio duna Wing Chun, Wing Chun buscando compañero, ora cu si, Si, si. Kiko Pere. Souiso, kòrda bon, Wing Chun ta un meter 45. Despues Long ta bin ku su dos meter ke pia El ta dies para te na dos. dul ku bita, el a saka su pia dal te Si, ekipo. ku su pia 12 ta bin trap'e hòmber ku su pia seis. Pa serio amo. Bo ta mateno. Natal e unico chines cu nunca bala na Bonaire aki. Anto net riba su enkel no. Tiro libre pa equipo di Vitesse. Wi junta bek. Tiro libre. Nos ta mira Nigel Coffee tras e bala. Preparando e cruce. E cruce ta bin. Cabeza bon aki nan pa Robert. Robert Frans a trae su salvacion bia mas. Sa ki banda pa equipo di Vitesse. Nos llegando 30 minuut aki. 0-0 partido. Bala ta bounce bai cerca Keanu. Keanu no ta domine bon, e ta perde bala cu Felix. Un contragolpe awor ta equipo di Real Rincon. Bringando e cuero. Saliendo awor. Bon Robles ta drenta aki nan, pero Felix ta einan. Felix ta kita bala, bringando aki a Dubai. Ora cu tin un, un Ey, tiro liber. Felix aki ta keda sorprende mi ave. Ba wak e sliding defensivo awor ey. Hopi bon, sin gaña. E no ta un gadó di masha masha boroto. No. Gran un gadó e ta. Sin sa bo, Van Nistelrooy hòmber ki ta so. E ta saka e bala. Bala ta kai serka Felix. E tin Nathan riba dje, dominando. Felix ta tambaleado, bringando ketu bai ora ku nos tur ta logra mira. Tin basta kulpa humano nos dilanti. E ta un tiro liber si. En todo caso, si. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. Mi ta kere Nathan a trata na usa su kurpa riba Felix. Si, anto tene usa su kurpa un tiki di mas. Si. Tiro liber. Tiro liber nos a mira Lacey de segundo bes esaki. Ta bin ke cruce. Bon cabeza aki na Barishan. E bala ta kai seca Papu Marta. Marta be mas na banda buscando. No, mas pa atras pa Robert. Robert, Robert ta puro bin ku un kruse kinan, pon kabesa. E bala ta kai serka de pal, de pal ku un tiru. E no a kue bon. Mi ta kere bo tin ku wak tambe un saludos pa el chulo Dito Wever. Mi ta kere tremendo entrenador, coach dikon. Ora mi a pensa ta dikon amo kita banda Nathan liña we i Keanu. Si bo tin sa ku Real su strategia semper sigui ta via liña riba speed, e homber ke pone dos hungadó ku speed riba liña ei pa para e wega i mangel. Sí, sí. En el a kambia su opstelling Anto pa bo asina sa, ke mi bo por sa, duna ya. bal un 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 bataya. Ya pasa el el a arma un wega anto el a manda Johnny luga ahí Balochi anto ba um, Johnny ta yega bon wara man sigui akinan akinan Marta Marta ta abre bala cabeza bon akinan pa Long e bala domina pa Fabio Fabio mas pa tras pa Rowell Rowell ta bini na Santiago Santiago ke bala ta bien mas na banda e duna na Felix Felix ta sali un tiki mas pa tras buscando un compañero awor aki e bala ta kai bon pa De Palm De Palm ke bala atencion e tin ku tira e ta kaba e pa tras Te manje portero Rick Lettenboer. Ta tin kula ke bala bai awor yabe. Si Ryan anto um, Johnny un bon wega di ei, e ta yega ne time nan bon, anto mi ta bisa na rara wega mi ta bisa yo laga e pa wante full. El a want'é, pero algun minuut prome ku wega kaba el lega lata den e karchi kòrá. Dita mi bisa mi tambe buta boka. Mi di kuné, ma mir'é ta bin, ma mir'é. Fabi ke bala den su poder. E ta dal e bala largu. Rechasá kinan pa Kiano, kabesá pa Germán. E ta kai bon den su pia tiru! Rechasá kinan. Pa bo mira, wak kon Felix no ta para ei atrobe. Tende ki, lo mai Felix ta para einan. Pero esun tambe ku ta para einan ta yama Rick Letterboer. Despues di Buchi ta Rick. Tiro di skina. E tiro ta saca mesora. Rick ta sali. E bala ta cay den. Se cosa un tiro ta bin. Rick un bia mas. Pero si gumi ta esey si ta no me ta haci Rick bon. Pasobra e homo ta para malo. El a cabi dale bala. Quentin ta dale bala stret riba dje atrobe. Tiro di skina un bia mas ekipo di Real Rincon. Nos ta hungando 33. E ta jumbo. Lacy tras e bala. Lacy, e un cruce, cabeza un mas e defensa di equipo di Vitesse. Ora ku ta bin, Kiano ta pasa, no ta ser mucho bom, pero ta kai back seca Lacy. Kiano ta yama danki, ta kite. Awor ta Nigel Coffee, tin dos hungador riba dje, ta bai mas patras pa Kiano, ora ku tin un fluit aki nan ta kaminda Kiano tin e bala te ainda. Nos no ta comprende dikon no tin fair play aki den. Pero ya, ref ta disidi. E bala saca cortico aki nan pa Balochi. Balochi pa Robles. Robles ta bre mas pa atras pa German. Robinson German ta bai pa su portero Rick Lettenboer. Un tremendo actuacion te ainda. Awor ta Balochi ke bala. Richan Balochi ta bai back pa Rick. Tocando equipo di Vitesse den nan parti defensivo. Saliendo. Real Rincon ta bezig ta wara nan ataca. German. German e ta dal un pase largo aki nan buscando Nathan pero long Santiago ta pasa aki te. Saki di banda pa ekipo di Vitesse. Long is eventjes weg geweest, maar hij is terug. Wat is dat? Randy ta bisa bo. E español tambe, para ketu yu. E bala saca cortico pa Johan. Johan ta domina na liña. E ta caba e bek riba su pia, drentando ora cu tin. Ay, había un poco actuación ahí. Había un poco actuación ahí. Tiro liber peligroso pa equipo di Vitesse. Saludo pa Rashid, Sharid, sorry. Sharid piloto. Ruman di Rashid piloto. Boy Boris tambe tei. Tiro liber equipo di Vitesse, tras e bala subir a Marta ku Palacio. E ta di peligroso. Atenshon. Atenshon, e cruce ta bin alto. No pasó nada. 0-0 partido ta keda. E bala saca. Domina akinan pa Santiago. Santiago ke bala den su poder. Un gele mas pa Rowell. Rowell Frans. Back pa Santiago. E ta bai mas pa tras. Awor e bala ta kai akinan. Drentando. E ta kai seka Marta. Marta ku tiro! Esaki a bira awor aki e chens di wega. Buchi ta trece salvacion. Y Buchi no lo ta mucho contento einan cu Robert Frans. Tiro di skina. Otro jazz rapa pa equipo di Vitesse. Nigel di segundo bes esaki. Nigel Coffee tras e bala. Saludo nos colega Renny Winklar. E cruce ta bin tere man dje portero Buchi. Nada no a pasa aki. E ta saca e bala abou. Mesora pa Santiago. Santiago avanzando. Buscando compañero. Ora cu ta kita bay laga un, bay kita laga dos. E duna na Rowell. Rowell bay mas pa atras pa Wewe. Wewe ta bre mas na banda pa Long. Esaki ta Long Santiago. E tin e chikitin Winchun riba dje, pero no, e ta duna na Fabio. Fabio Hirix. Fabio a cambia di banda. Avanzando awor e cruce dungu bin, e ta duna el akinan nan bon cortico, un ganda, e bala bin patras, bon rechaza akinan, pero no mucho bon, e peligro ta keda nan, Nigel cu un chalaca, pero e bala ta cay seca Long, Long Santiago, e ta bay mas patras, un cruce ta bin facil e man dje portero Rick, Rick Lettenboer, cu ta coge pera e bala duro, e bala ta bons, cay nan. Santiago e ta kita bai bek ora ku Marta ta tene. Refi no ta fluit un slide aki nan, nada no a pasa. Nigel ke bala, avansando, buskando kompañero. E tin Rowel Frans. E ta abre bala bon, pero no mucho bon pa Nino. Ora ku tiro liber. Tiro liber. Ki bo mira na Ryan? Ha, mi ta mira foi trempan e wega promé. Pasobra e ta kuminsá na ora Jamerick Santiago tin bala i Martha ta tené. Anto einan si bo wak Jamerick Santiago tira un un sliding hopi wild ku no a mishi ku yu hende, pero e ta tir'é for di frustrashon. Aki banda bo ta bin esun di esun esun chakinan si ya. Mas un botsing, no? Si, ta ta gewoon bots. Esaki ta gewoon Jamison a yega anto Jamison a skòp e bala. Bala bai kaba, despues Nino tambe ta biniendo bien ke bala, pero Nino tambe bira lomba, bo comprende? Paso Anto den e su ta bira mira, el a. si, el el a swing un koi. Paso mi ta kere Nino ke mi anda, mi tambe a basta sla kaba, la mi kuminsa parti un of dos. Na mi tur e pese e poko e break tampoco. Si. E break na. No, pero esei ta gewoon esun ei ta un boxing, men einan esun de laster aki ta gewoon dos dos hungadó biniendo riba speed. Cambio. Si. Cambio di ekipo di Vitesse. Nino ta bay ba. Ade ba Nino. Dan Jamir Sicilia ta bay subi. Danger! Danger! Ba mira ki ref ay bute. Nino ta bandoná tereno na di 39 minuut. Long tambe ta bek riba pia. Long John Santiago. Vamos mira ki ref ta duna esaki. Awor, guarda e masajista ba, plus Nino. E bala saca mesora kinan cortico kinan pa Robert. Robert Frans. E ta bin ele back pa Papu Marta. Papu Marta entrando den círculo central. E bin un pase larga kinan buscando ta Fabio. Fabio ta domina. No, e ta lagi pasa bay. E ta kai saca Nathan. Nathan ta kap. No mucho bon paso ta kai back mes pa Fabio nan. Fabio Irex. E ta leba long. Long mas pa atras pa Wewe. Wewe, Wewe ta biñando Salas riba dje ta bay mas a banda ora cu Lacy ta ricibi. Lacy un e cortico pa Long Santiago. E tin Nathan, e ta bin cu un cruce. Leu! No pasó nada. Ora cu nan ta indica na Amos buta 5 minuut. E arbitro. Bo ta ta bale 5. Paso a yega, ainda no yega, awor tin 40 minuut. Ya cabe ref bisa buta 5. Ref ta mira locual cu nos a mira. Bo ta net e 30 secondo cu buchi. A corta Drecha su bike bin back. E bala saca. Balochi. Balochi ta get duro dilanti, no muchu bon. Awor ta Felix ta ricibi, e ta avansando den na Papu. Papu ta be mas ta banda. Fabio ta drenta, drentando bon. Henry! Cumbia mas! Recta trece salvacion! O e e. Bo sa kiko mi ta gosa sin gaña di Papo Marta kiswa? Amba aki links of rechts, kon ku e hañ'é e ta bot'é. Pasobra ku links el a dal away. Un kofa fela pasa e hermana be dal den eru. Ami a yega abri mi pia aki bou. Mi kòrda papi i seña. Mes pero mesun kos. Pasobra ora bo ta pará bo no tin balans. Ora bo ta bai wèg e bala ku un pia, E hungadó ku ta bin dis dal bo tin kurpa, bo ta pèrdè balans bai dal. Bo ta kema pensa ai dikon nan no ta buta ku sinchi kinan manera ta buta den outfield? Den outfield? Ora baseball? Eigenlijk ora bo wak e fon ei, e no ta supose tin heronan ke kinan mes. Si. Ke men, mi ta kere nos tin ku punta luta ku kon e stadion eigenlijk por a wòrdu aprobá pa Concacaf. E bala saka akinan pa Robles. Ora ku Marta ta risibi esaki, no, Jameson ta pa kita efi dje. E ta brinkando e bala. E ta keda, e bala sali na banda, ora tin un saki di banda pa ekipo di Vitesse. Marta ta seme sora, e ta duna na Denjamir. Denjamir Cecilia, bek pa Marta. Marta un ke kortiku pa Denjamir, ora ta kita belaga un, belaga dos, un slide entrintando, bringando e kueru, pero bon kita akinan pa e defensa. Saliendo awor ta Papu Marta. E ta duna e lekinan na Robert, esaki ta Robert, mester tantu tin un hungador di Vitesse na suela. Saliendo, tocando, awor ta Felix, Felix, Felix pa Win Chung, Win Chung ta un gele pa Kiano ora cu ta ken esaki ta? Marta? Marta ta na suela. E ta bek riba pia. Saki di banda pa ekipo di Real Rincon. E ta saka bon, fair play aki nan. Un gana di fair play. E bala na poder di Rick. Rick ta dunele na German. Rubison German. Ku un pase duro, mucho duro aki nan ku Nathan no por a ni yeg'é. Saki di banda pa ekipo di Real Rincon. Long Santiago ta bai hasi esaki. Long, e duna na Fabio. Fabio tin Winchun riba dje. Awor ta Long ta ricibi e bala. E ta busca modo di bay bek. Winchun ketu pa einan para. Buscando compañero ta Long. Ken e duna e no sa. E ta bay pa Robert. Esaki ta Robert Frans. Robert Frans ricibiendo marcacion di Palacio. Pero bay pa otro Rowell. Kabesa hunga kortiku, Nigel ta pasa kita, no, e ta kai pa De Palm, esaki ta De Palm, De Palm ta por bin ku un kruse largu, e ta kai seka Fabio, Fabio Hirex, e ta bin ku kruse lastra, bon aki nan drenta di Nigel Coffie pa trese salbashon. Avi, mi ta kere, bo sa e koi ta manera algu mi ta kere mentalmente di kada ekipo. Na momento ku bo tin ku bai enfrenta un ekipo, manera bofobot un Real Rincon, bo ta mira Vitesse hungando kompletamente un otro bala sua. Esei ta un motivashon. Gol nan ta gana kontra Real Madrid. E team nan ta gana e perde henter wega. Pero kontra Real Madrid nan ta bin duru, nan ta bin bon of no no ta bin. Awel kontra Real Rincon tambe nan ta bin bon of no no ta bin. Real Rincon ta un bon motivashon. E ta un bon motivashon. Ta kampeon. Somehow Estrella por a motiva si. Saludo pa mi bro Greg y Sigrel Burnett amo. Adri, Jan, mi meta sinta hari ku Jan kinan despues pa mi papia un kos di estrella. Parce manera No, di- pero esei ta realidad. Sí, sí. Dos score grandi para ku bon papa 11 gol kontra bo ta den min 10 atrobe. Dos wega perdí. No, wa, perde ta ko'i kens. Pa ami, pe- den, den futbol semper tin ganamentu ku perdementu. Pero ora bo yega den play-off, e, e, e nivel di Futbol mester ta casi mesun cos, pera un nada, dos un, bo sa? Pa tene cos eynan. Tiro liber pa ekipo di Vitesse kinan ora ku ta bai nos hungando 45 minuut, ref a buta 5 minuut mas, dus nos a bai te 50. Tiro liber pa ekipo di Vitesse. Nathan, ta saki e kortiku pa German. German pa su portero Rick. Rick ta domina e bala. E ta bai back pa German. German ta kita bai laga Fabio bon. E ta duna ele na Nathan. Nathan Emerenciana. Nathan ta dale pa bon pa Tongalo Cortigo back. E tin ku kita bai ora ku ta bai tin. Enton Nigel ta pidie bala. Bang. Bang. Saki di banda pa ekipo di Real Rincon. Long Santiago di segundo bes esaki. Mi ta kere ku awe tin mas mas publiko ku tur wega prome esei si. Si, Ah, ke bon. si, esei si. Kwen ene nan a kuminsá komprendé e mensahe. Ora ku tin un kambio, Win Chun a drenta pa Berry ta bak leshoná, Yonchi ta subi na su lugá. E bala saka mesora, Marta ta logra gané pero a bai bek pa Long. Long un pase largu buscando Felix. Felix dice kinan ora Nathan ta cabeza bon, dominando ta cu pecho kinan pa Marta. Marta cu un pase bon buscando Yonchi. Yonchi drentando pero no mucho bon pasobra bala ta cay cerca di Santiago. Pero Nigel ta pasa yama danki. Don gele pa Marta. Marta kinan bon avanzando den un toke. Yun ainda kinan di Vitesse bala ta cay cerca Robert Frans. Robert, Robert ta bai akinan pa nan Yonchi ta rechasá dor un sake di banda. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon. Ta wòrdu saka mesora largu. Dominando muchu bon akinan di Robles. Bala ta kai akinan. Germán Guinga pia. E ta bai mas patras pa su portero Rick. E mes ta abri pa tuma e bala. Herman bai bek pa su portero Rick. Dominando den e parti defensivo. Ekipo di Vitesse tocando. Balochi awor ke bala den su poder. Avansando, e ta bin ku un pase largo akinan buskando Yonchi Amers. E ta dominé bon ora ku si e bala sali. Saki di banda, 47 minüt. Nos un bai. Un wega basta balansá sigui, sin gaña. Sigur, sigur. E bala saka mesora largu. E ta Nigel ta domina, e ta bai buska Yonchi. Yonchi ta domina ku pechu no muchu bon, e ta kai seka Santiago. Bringando e bala un bia mas ora ku tin infrakshon di Yonchi kontra. E mi ta gosa Tio Pepe kisa. Tio Pepe kita kana parti Pechi Blas pa tur hende den stadion. Ante e partia no? Si, te mi ta bira pasa parti Pechi Blas awor no. Mi tin ku wak. Boso a logra kapta e pechinan. E bala saka, rechasa kinan pa Balochi. E ta bira domina kinan pa Santiago. Santiago con otro un cruce. E bala ta kai nan, e ta bin tiro. Manzu paso net Fabio a slip kai. Si no e por. Einan tambe ta oportunidad clave paso ya caba e defensa ta ta venci caba. E bala den poder di Rick. E ta perde bala largo, halto. Kabesa akinan pa Wèwè. Robert ta domina ku pechu bunita. E ta kai seka Den Jamir. Dan Jamir saliendo, bayendo bek, tokando mas patras pa Nathan. Nathan ta domina e bala pa Marlon, hungando muchu bon pero un gato ta slip kai. Saliendo awor ta ekipo di Real Rincon pa medio di un kontragolpe. Bala ta kai seka Felix. Felix, Felix mas patras, tokando e bala. Awor ta Papu Marta ku e bala den su poder. E bala ta bai mas patras ora ku tin Pitazo final ka wou. Esa pidi 5, el a fluiten na 4. Pitazo final. Pero via via mi a tende sua e pechinan straño nei ku ku nan a traha, nan ta traha manera sensia. Bo a komprende ki mi men? Si. Tin bia bo tin ku sensia kas, pe tio Pepe bin sensia stadion. Ok. Mi ta laga un yaman di Ryan. Un rekapitulashon aki. Hey, Danny! Nos ta ei? Yes, nos ta bai trese asina ki un recapitulacion di e prome mitar. Nos tin cu bisa cu ambos ekipo a bini awe sigur sigur pa duna pa tres punto y nos ta mira un wega hopi balansa tanto di ekipo di Vitesse y tanto di ekipo di Real Rincon. Ambos ekipo hungando cu nan conforme di nan sistema di wega. Bo ta mira cu Vitesse ta hungando tokenan mas cortico pa yega y Real Rincon naturalmente semper e cruce y e pasenan na liña buscando di yega oportunidad. Oportunidadnan crea sigur sigur ta tin un di Felix Verhaar cu sigur bo por bisa hey esaki ta ta sumamente peligroso y tabata tin un tambe cu un fayo di Robert Frans den parti defensivo cu Christopher Marta cu oportunidad di bay golenan pero cu no a cristalisa. Importante ta si cu ambos ekipo awe a perde dos pilar pa medio di hamstring. Esaki ta Barry Zonneschijn cu sigur sigur A dura, despues ku Berry a sali, a dura Vitesse un dies minuut sigur pa nan por a adaptá n'e wega bèk. Pero lokual ku si bo ta mira, Vitesse otro for di e promé wega ku nan a kontra Vespo, nan a adaptá i nan a bin bèk i nan a sigui lucha. Esaki sigur sigur ta importante. Real Rincon su wega, mi ta kere e echo ku Chulo Dito por a kambia e wega pone dos hungadó di speed na liña, Real Rincon tin cu bay switch up awor aki. Locual cu mi por premira ta cu den di dos mitar ta bay bira un dos mitar di coach. Cua coach ta bay planta cua sistema di wega pa bay ke tres puntonan. Sor pa bo ta bay bek cu nos un bek den di dos mitar pa asina ke wega continua. Bo si Boneiru, un ranca te final. Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Ultimo modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e ultimo modelo di e famoso pickup Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cecilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria, Ta mi ta Cocolo, semper na bo ordu. Un homber semper servicial, haciendo tu trabou pa bo sin desordu. Un homber semper servicial, haciendo tu trabou pa bo sin desordu. Riba un djadumingu, Lucia a yama mi, mesora m'a bis'é warda mi, Lucia mi ta bini pa haciele limpi. Mesora m'a bis'é warda mi, Lucia mi ta bini pa haciele limpi. Ora m'a yega cas di Lucia, Lucia su lugar ta hopi grandi, mi ta un homber cu no sabe pa nada, mesora mi a yega pone man na obra. Mi ta un homber cu no sabe pa nada, mesora mi ta yega pone man na obra. Ora m'a cabi tira e sushi, Lucia di cu mi a ta paga mi, pa motibu di un pida palu, Lucia di Cocolo hout weg gooien. Pa motibu di un pida palu, Lucia di Cocolo hout weg gooien. Ai Lucia ke prome ke paga El a bisa mi hasi liye Fo'i dilanti kas te ai atras Su cura ta grandi na mi yen koe hasi Ai Lucia waarom doe je dat Ta mi ta Cocolo e negro di WhatsApp Swai ku mi machete ku mi sendemente Trando masha duru awe ta hunga surdu Mi ta bini un bes konta un te dies Tire tire limpie limpie Ai Lucia ai Lucia. Ai Lucia ke prome. Bek pa Balochi. Balochi avansando. E ta bini ku un pase largu. Bala ta kinan bon domina pa e hungador Papu Marte. Duna na Fabio. Fabio ta kita bela ku Hunt. Hunt avansando. Ta drenta. Duna na Felix. Hungando kortiku. Awor ta Rowell. Esei ta Rowell Frans. Ta bela mas pa De Pal. De Pal no domina ku pechu pero no muchu bon. Pasobra e defensa ta pasa yama danki. Saliendo awor ta Nigel Coffie. Nigel Coffie un gele pa kinan pa Robles. Robles mas leu buscando Johan. Kortiku pa Denjamir. Un dos bunita. Saliendo awor ta ekipo di Vitesse. Mas na banda pa Yonchi. Esaki ta Yonchi Emerson. Tin ku kore pa ekipo di Real Rincon. Sero sero partido. Eduardo saka pa Santiago, duna na Robert Frans. Robert Frans di Yonchi riba dje, ta perde bala kinan ku Robles. Robles ku un pase, mas meimei pa Marta. Marta ta kap, e ta bin ku un tiru. E ta, Jesus! Nada! Ni nada no lo pasa. El a tira e bala. E tambe pidi cambio aki. E, e. Otro cambio mas aki. Marta ta pidi cambio. Bo ta tira sun raya. Ta Pepe me ta parti. Ma mir'é, el a gewoon bisti amo di pindamen, gewoon dje unda e pechonan si amo ke. Pepe bin ku e konei komo sa lisensia, pasobra el a mira manera sungadónan ta lekshoná yen kos straño ta pasa i di tur hende bisti pechi. Rodo Kruis a subi kinan pa atendé ku Marta, parse un leshon hopi grave ori. Despues dje tiro, tiro ta malísimo. Marta ta subi camilla, ta wòrdu kargá pa e personanan di Rode Kruis. Saludo pa Randy Winklar. AKA Michael Jackson. Djarason a meti un otro partido di futbol. Djarason ekipo di Vespo ta bai enfrenta Independiente. Tur esei aki nan mes. Na Rincon anto via di Bos di Boneiru. Un ranka te final. Nos a mira Marta ba ku 49 minuut. Saque de gol. E bala saca mesora pa Bucci. Bucci no na Frans. Mientras tanto ku Jay ta preparando pa subi tereno. E bala en pie di Santiago. Santiago ta bala bala largo dilante. Ta kai seca Rowell. Rowell ta domina. Buscando un compañero. Rowell, Rowell, Rowell. Bon tackle aki nan di Balochi. Ta buta ku Rowell ta saca e bala na banda. Cambio. Jay ta subi tereno. Tin ku bisa bo si nos tin ku duna Balochi defensivamente un punto awe. Balochi tin ruim voldoende. E ta slag sigur si. I nan taktikamente kon di ta Rowell laga Rowell mes a kebal afo. Ta spera hopi di nos por siña for di e rekuperashon di Balochi. Segun mi homber ke a warda gewoon trankil dos aña largu, sosegá su rudia p'e por bin bek den estado ke ta awe. E bala wòrdu por Reddy Felix, un plan di atake ekipo di Real Rincon, a bin mas na banda, De Pal, De Pal ta drentando, no muchu bon, e kòrtiku. Eh eh! Anto No! Red Bull a ku'e. Esei si no yavi. E voordeel einan a bai pèrdí kompleto. Karchi el si, karchi el pa Nathan Emerenciana di Vitesse. Carchiel. Saludo pa Doro. Ah, ta Sharita bin aki. Sharita beba su Doro. Sharita ki ta den su edad di traha yu, no? Si, ainda. Nan di cuenta no tin mi voli di traha. Double di. Plama, nan ta plama, plama portugues nan su sanger na Kòrsou aki, ruman. Na Boneiru aki mi ke men, sorry. O no, Feliciano? Tiro liber. Lazy ta bin ke tiru. Ta den man dje portero Rick Lettenboer. E ta koe bala, e ta perde mesora, buscando ta Palacio. Palacio ta wewe ta cabeza aki nan. E bala kai cerca Amers. Amers no ta domina bon, e ta kai cortico aki nan pa Lacy. Lacy pa do pal. Tocando e equipo di Real Rincon. Nan ta bala bai mas pa atras. Awor ta Robert. Ahí ta Robert Frans. Robo Frans pa su portero Pucci. Awe si ta bay multiplica. Doro di e publicacion ta bay subi. Robert ke Robert bay mas patras, e toke na we we. Saliendo otro equipo di Real contra parte defensivo, tocando, bayendo dilanti, un pase largo aki nan buscando ta Long. Long ta domina bunita, pero Long no ta logra te keda para riba tereno. E ta bay wòrdu un avensora, German, German pa Emers, Emers back pa German, German ta kita bay mas pa beden, peligrosamente, e ta bayendo cerca Bu Yonchi, Yonchi, Yonchi Emers pa Nigel, no muchu bon, e bala ta kai cerca Rowell, Rowell Frans, atencion, cerca Papu, e tiro di bin! German ta hinca pia ta trece salbacion. Cabeza, bringando e cuero kinan, ora cu e bala ta bay cay te patras seca, Wewe, Wewe mas na banda, tocando otro equipo di Real Rincon, Long ke bala, un pase largo kinan, German ta drenta y ta busca modo di kita bala, bringando, keto bay, ora cu despues wega ta cambia uniforme man. Mi comprende ki ki referee ta grita hoy. Stop ku Kiko. Segun mi regla ta reclamando. Ay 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 Josef un ta tuma. Tiro libre pa ekipo di Vitesse, recta pa esaki, e capitan di ekipo di Vitesse. E ta saki bala largo. Kabesa pa Long. Kabesa un bia mas pa Rowell. E ta bai saka De Palm. De Palm ta buska Felix. Felix ke bal. Un a bek pa De Palm. De Palm den plan di atake. Ta kita bai laga Nathan. Nathan tine tene. E ta den área penal. E ta kita kai. Pena máximo! E anto, ya. Si e duna penalti, e ta bai duna di dos karchi gel. Esei ta sigur. Pasobra bo no por kastig'é dòbel. Bo por reclama cuanto cu bo ke awey, pero awey Nathan mester a laga e bay gewoon. Pena maximo! Bo sa ki ta pret sigui? Hopi bia, mi ta kere nos tur komo futbolista, nos ta kere ku na momento ku arbitro tuma un desishon nos bai diskutí kuné ke desishon ta kambia. Tende mi no mira yun diskushon ku no ta diskushon ku ta sosodé den kas den den kamber di var ku ta trese un kambio den un refri su desishon. Korekto. Arthur también ta buscando hende. Félix hace bala, cara a cara cu Rick. Atención, nos jugando 54 minuut. Real Rincon cu chance di pica dilanti pa mete un pena máximo. E tiro ta bin! Gol! Gol! Gol di Felix! No, esaki si mester bira karchi kòrá mes. Esaki si ta algu ku. Ke a pasa? A zwai gewoon e bòter di awa gewoon for den direkshon di Vitesse banki, ku e koi zwai riba tereno gewoon. Ke a pasa aki? Esaki ta, si esaki ta bira un pordon, esaki ta bira un pordon hopi grandi, si. Sí, sí. Bo sa ki ta un kos tambe, si bo wak den pasado, weganan di Arthur Josefia, Paco Vitesse, semper tin un kos wak. Sí. A yegi sali sigur na varios, na varios okashon. Mi ta kere awaki bo ta mira, awaki bo ta mira Maria bien acerca. Sí. Fourth official Amos, anto bo ta tende eigenlijk tambe, ja, nos no por bisa, pero bo ta tende e linesman tambe. E ta mira kartu kachu kara? No. Ki color e kachu Anto, ta? Seis uno Dito ta bisa. bisa wor e, el a mand'é pa hungadó. Esei tampoco no mag. Sí, pero esei tampoco no mag. Karchi a kai? No, e no duna e karchi. El a papia kuné so. El a papia kuné, e no duna e karchi. Anto Marta ta bis'é ku e Mailan ku Milan no ta ta sa. Bisa bo berdad, ami no por bisa bo precies ta ken, pasobra ta mi irma mira ku e gol a kai. Ah, m'a grita gol mira mi no. Sí, mi irma mira den mi huki wowo m'a mira awa zwai subi veld. E bala awor a portero di Rick. Vitesse tras un score di un pa nada. Un pena maximo cobra pa Felix Leo for alcance di Rick. E bala aki nan pa Keano. Keano, e bala ta dal kai den man di Rick aki nan. Rick debe perde bala haltu duru. Bala ta bounce. Long ta laga e bounce sali na banda. Ora bira un saki di banda pa ekipo di Real Rincon ku ta riba score di un pa nada. E bala saka mesora. Yonchi ta kabesa. E bala ta bolbe sali na banda. Ora bira un saki di banda pa ekipo di Real. Ganando score di un pa nada. Kabesa un bia mas pa Nathan Emereciana. Otro un saki di banda bek riba e teritorio di ekipo di Vitesse ku ta tras e skor di un pa nada. Gol anotá pa Felix ta mete di un pena máksimo. E bal a saka mesora. Rechasá akinan pa German. Bal ta bolbe sali. No, Yonchi ta logra tene. No, e ta sali. Saki di banda. Saki di banda. E bal ta bolbe saki. Rechasá akinan no muchu bon. E bal ta kai seka Nathan. Nathan Verenciana. E ta dale den kurpa humano di Fabio. Ta un saque pa equipo di Vitesse ho. Den na parte defensivo, Vitesse tras un score di un pa nada aki. Na di 56 minuut. No di gaña bo a sigui. E mucha homber di Ibis Rose ei for di ekipo di ATC Quentin de Palm a sa di resulta un di un piesa clave pero clave clave pa ekipo di Real Rincon. E homber ki su speed, su dribble e a carga full e koe bai trece penalti away pasobra ta foi pafo e ta core saca Nathan bai cu Nathan mester a keda tene tene wante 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 puro modo di cay net tambe e tiki ke el a tene ei cu Nathan a tene El a kole kore kabei gai bon bai kai tambe. E bala ta dal den Jamir, e ta kai seka Robles. Robles Nigel lo ke mas patras. Awor ta Nigel mester risibi Keanu Hunt. Saliendo ke bala mas na banda. Akinan ta Jay. Jay, Jay mas meimei, no muchu bon pasobra aki Rowel Franks ta pasa yama danki. Saliendo awor ta ekipo di Real Rincon. E pase largu te den man dje portero Rick Lettenboer. Rick ta un ge kortiku pa Nigel. Nigel ta duna na German. Herman tocando e bala duro. Di dos bia caba pa Benochi nos mira. Un pase duro pa Nathan. E bala saca toca aki nan. Denjamir bringando e cuero. Ora di un saki di banda pa equipo di Vitesse. E bala saca mesora largo buscando ta Johan bala cay seca Wewe. Wewe ta haci un cruce aki nan den de Jay ta ricibi e bala Jay Jay bala ta dal bay cay seca Buchi. Esaki ta di dos bia cu Jay ta drenta den wega ya fe homber ki ta cambia e dinamico compara cu esunnan cu ta cuminsa wega pa ekipo di Vitesse. Pasobra bia pasa el a drenta segun mi na lugar di Nino cambia esey completo. Atencion, Fabio ta bin ke cruce! Nathan ta trece salvacion. No, segun mi ta Balochi. Balochi? Si, Balochi. Balochi trece salvacion aki nan. No, pero atrobe mi ta bisa bo, Balochi awe sigur sigur den parti defensivo un ruim voldoende pa ekipo di Vitesse. Tiro di skina. Tiro di skina, bala pa ver saca mesora largo ki nan cabeza. Santiago ta drenta, pero e ta kope bala haltu leu. E biaki si Rick ta ta un tiki lat. Si, si. Paso Rick a sali bin, pero einan si ta ta, se laat mi bisa se bala di kop den gol riba gol awor ta gol. Se ta ta net un dos tres seconde lat. E bala saca kortiki nan pa Rishan. Dichan pa Keano. Keano del mas grande pa Jay. Jay kortiku. Un bia mas. Otro pa dale malu. E bala korta aki nan. Robles ta pasa kita. Robles ta un gele mas meimei pa pa Nigel. Nigel Coffee. E ta draai bai bek. Bunita. E ta bele mas a banda pa Nathan Emerenciana. Avansando pa ekipo di Vitesse. Tokando kortiku. Esaki ta Yonchi Amers. E ta dale mas dilanti pa Nigel. Nigel aki nan ora ku tin Wewe. Wewe ta pasa korte un gado. Wewe ta un tiki di Rudiger, berdad si. Su brutoheid. Aki nan bo ta mira Reiniger Gulu alias Payo. Prut prut. E bala di saca duro dilanti ora di un saki di banda pa ekipo di Vitesse. Saki di banda. Nathan Venenciano di beste saki. E ta saki largo. E bala ta cai seca Felix. Felix, Felix ta kita bai. E ta dale duro dilanti buscando aki nan te un jugador Lacey. Atencion, e cruce tin cu bin, e cruce ta bin. Balochi te un bia mas pa trece salvacion. Balochi, Balochi ta perde bala aki nan cu do palm. Bringando e cuero, bala cai seca Felix. Bon German, hincando pia, tocando. Saliendo no mucho bon, acercando bek ekipo di Real Rincon, brincando e cueru, e bala ta cay, nada no a pasa. Saliendo bota Robles, Robles pa Nigel, esaki ta Nigel Coffee cu un pase largo aki nan buscando Jay, pero Robert ta cabeza. Cabeza, kita aki nan pa Johan, atacando ekipo di Vitesse, den plan di atake, nan ta buscando empate, e ta bay pa Karen, kita bay, e ta cay, Ey, penalti! Pena maximo! Penalti! Bon busca di Johan! Bon busca, esaki ta tene Pena máximo pa equipo di Vitesse. Saludo pa Da Silva. Era ya karchi? Ora karchi kai? Aki si, aki nan mi ta mira ta bai buki aki, mi mester duna karchi. Si, karchi pa Real Rincon. Penalti pa equipo di Vitesse. 63 minuut. Anto mi bro yu di ke vuch ta sinta sakudi kabes aki. Ruman, ki ki nan mester a basi otro nan? Pena maximo pa ekipo di Vitesse. Vitesse ku chance di empata e partido. Johan ta encarga di bes esaki. Johan Palacio. Ok, analisacion di Beaumont chikito aki ta bisa e hungada mester a wordo para dor di Robert pafoi di e seis caba. Si bo laga e sigui core bo tin ka bo curpa den peligro. Esaki Guy a bira di chikito ki a dos bira penalti. beisbolista pero e tin conocimento di futbol keto bay hombo. Di dos penalti cu ekipo di Real ta haña, nan haña un contra di Estrella, Martin a tira afo. Awor aki Johan. Palacio ta tras e bala, cara a cara cu Buchi. Awa ki mi tin no de gaña bo. Tur caminda den stadion tur hende bisinda blauw ta ft ft. Anto tur e blasan ta move. Ey, tur e pechinan ta move pa tapa e koy. Atencion! Johan Palacio cara a cara cu Buchi. E ta bin, e tiro ta bin, Buchi ta kue! Ami ta bisa bo, fut! Fut! Ey, Buchi ki den Pepe ke hòmber ki sua. Jairo tin un kota kologá ta sunchi. Sigui, si mi no lo make koe mei personalmente sua, mi no no por papia di koe awoki. Con serio mi ta bisa bo. Pepe mester traha mas pechi. Pero sin gaña e, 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 e tiro di penalti ta laga hopi deseá si. E tiro, e pina, e tiro mes di Johan ta laga hopi deseá. Paso si bo tira un bala, hoekie, bo sa, laga bay cu esai net, e no, no ta alcansabel pa un portero. Si, bo a comprende? E na, net na e altura cu si un keeper kies e banda bon, e ta tap'é sigur. Paso bo ta wak tambe Buchi no ta tin ni problema pa Tap'é manera push'é. El a hon par'é ei bou, drumi ku e tene. Boso tin bia bo sa ora bo tir'é bon, e bala ta dal den su man bia afó, bo ta haña rebound. Nathan a subi? Lacy. No, awaki a subi Lopito, a subi pa Rowell. E tiro ta bin fácil de manja poder rek la tambor. Atención no sube aquí. A Nathan. Van Arneman. Largo. Cabeza aquí nan pa Santiago. Bala ta bounce back ahí den tribuna. Real ke ta bai ariba score di un pa nada. E bala saka. Ora Buchi bai bin bek bin tende koe mesa rimi hom. E bala mesora ora ki Isabel ora sali na banda ora un saki di banda pa ekipo. Saki di banda pa ekipo di Vitesse. E bala ta kai pa Felix. Saliendo awor mas patras Herman. Esaki ta Herman Rubison. E ta kaba e bek bunita. Ta kita Felix su kurpa. Buskando kompañero di na Nigel. Nigel Coffee. Nigel Coffee ta bai den direkshon di su portero. No ta disidi bira bek. Buskando un kompañero. Ken e duna? E ta dale duro dilanti. Ora ku Vitesse regala e bala na, na Real. E bala saka ta palm. Do palm. Do palm e tin Yonchi riba dje. Yonchi bringando e bala e ta kit'el e bunita kinan. E tin ku reweg. E bala ta kai bek pa Do Palm riba kortiku. Drentando, saliendo awor e bala ta kai serka Nigel Coffie. Do Palm tresiendo un dolor di kabes grandi pa e defensa di Vitesse. E bala ta kai serka Johan. Johan ta kita kai ora ku tin Saki di banda, saka mesora pa Robert. Robert Frans, e kapitan di Real, e ta avansando. E tin ku dale bala mas dilanti, ta dale kòrtiku pa Fabio, ku un gato kòrtiku akinan. Saliendo awor ta ekipo di Real Rincon, no muchu bon, e bai kai pa Amers. Amers ta risibi e bala, e ta dun'el na Johan. Johan ku un pas, e tin largu riba dje, e bala ta kai pa Denjemir. Atenshon, e ta kap bunita, e ta tira! Bala dal den poste sali! E ta kai bek riba pia di Danjemir. Danjemir Cecilia ta bai laga un no aki na Rome. Bo ta bisa no bon bo pasa mi yukuman. Bo no por pasa. Saliendo bo ta ki bo di Vitesse ora di Real ora ku Robles den pia ta korta un Bai gada. busca un de pechi den bo bisti di Tio Pepe so. Vitesse bo ta bai busca un de pechi den bo bisti ruman. Saki di banda. E bal ta kai seka Robert. Robert ku pase largu. Buskando kinan ta Felix. Kabesa bon pa Balochi ora di un sak di banda pa ekipo di Real. Saka mesora domina pa Nathan. Nathan tocando. E bala ta alto. Bala pasa pa pia di Balochi. Robles ta pasa inga pia. Awor ta Keanu Hunt. Keanu Hunt saliendo. Buscando compañero. Duna na Amers. Amers cortico pa Nigel. Nigel pa Nathan. Tocando ekipo di Vitesse. Saliendo. E de palm ta pasa bai. Nathan ke bala ke ta bai disborera. Ta drai rond bunita. Gritando e nunca dona ofensa culpa. Awor ta Amers ke bala. Yonchi Amers. Mas meimei no muchu bon. Felix ta pasa yama danki. Esaki ta Felix. Dun kane pa Papu Marta. Papu Marta. Awor bala ta kai bom aki nan. Drentando un jugador. Su so ku keeper. Gol! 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 Gol di ekipo di Real Rincon. Gol, gol, gol! Gol ekipo di Real Rincon! Den wega di futbol ta dos kos tin. Anto, den esaki, dos okashon, si bo wak awor ei, Yontje Emers a tin un bala, Nigel tine, pas'é pa Yontje, Yontje ta pas'é robes pa Nathan, bala ta sali out bal. Dor ke esei sali out bal e mira peligroso. Akinan, Yontje ta entregá e bala den pia di Felix Verhaar, e kontra-kante, e kontragolpe ta bin mes ora i gol ta kai for di esaki. Rumannan, den weganan ki bo mester ta di focus. Un fout chikito manera esei, e kontragolpe, pasobra bo defensa ta para robes no. Pasobra bo ta ta den atake, Yontje ta pasa e bala pa Felix, ya, en bai pasa pa Felix, Felix ta interse, laga mi bisa, Felix ta intercepta e bala, bam, peliger, gol. E palu ta riba e palu ta abou i Real ta gana dos nada. Nathan ke bala su poder. Nathan Emerenciana buscando ken e duna. Lage e ta eh eh e ta mand'e pa su portero. Rick Lettenboer. E den e kortiku pa Balochi. Balochi ta avansa. Buscando compañero. E ta duna na Keanu. Keanu pa Balochi back tur. Awor ta Jay ta ricibi un pase largo akinan. E ta saliendo na careda ora cu Buchi ta sali ta cu e bala den su poder. Shete sero. Nos un kora bo sangi de wega di Jarason. E bala saka mesora largo. Kabesa akinan domina pa Fabio. Fabio Irex. E ta bai mas pa tras. Tocando e bala, bo ta wewe. Tocando pa Long. Bek pa Wewe, avansando awor ekipo di Real Rincon. Nan ta riba score di dos pa nada. Wewe ta kita bay laga dos hungador saliendo, tocando e bala dilanti. Awor ta De Palm ta ricibi pero no mucho bon pasobra German ta pasa yama danki. Tocando e bala, awor ta Nigel Coffie. Nigel Coffie buscando un compañero. Saliendo ken e duna e no sa. Ta dal e bala duro dilanti kinan ora cu Long ta rechasa. Awor Nathan ke bala den su poder. Tocando mas dilanti, Nigel un bia mas. E ta bele pa Amers. Esaki ta Yonchi Amers avansando. Yonchi, Yonchi, Yonchi ta duna ele na Robles. Robles, Robles back pa Yonchi. Yonchi buscando compañero. E ta back pa Nigel. Nigel Coffee den, drentando, no, e no drenta e circulo. E ta bay back pa Nathan. Nathan Emerenciana. Back pa Yonchi pero Long ta tira un chile un cosa palomita. Ku Long aki su pecho no ta tra wa e ta wak ta sinti pecho pero tur bia ku e homber ki tira un kabesa e ta kai riba e pecho bo ta e ta bo ta e ta abri mannan anto lag'e kai riba e pecho manera ta I believe I can avion e fly. ta dentro riba pies pies pista di aterisahe ta ba. Balochi ke bala den su poder. E ta dal e bala. Saque di banda. Keanu Hunt ta busca Jay. Jay ta brinca e bala, e ta logra tene den tereno. E ta kita bai. Ora cu saque di banda pa equipo di Vitesse. Mi kere wak ta importante si Vitesse ke bin bek den wega pa un gol kai awor aki. Esei ta pone bo ku bo tin sigur binti minuut mas pa bo por sigui. Nigel bin ku un tiro! Buchi ta bula Dragone! Tiro di skina. Tiro di skina pa ekipo di Vitesse mira Nigel si no pensa esaki. Kala mi ta tende Albertcito ta grita wei. Weekend pasa e tanto Vitesse un asi ku mi. Chau Wips. Dja sabra e ta coach en tin stem. Di pero Cito kiko anto? No, e wega Vitesse. Mi conchale. Ta conto. Amo ta sinta na banki 90 minuut bai kas sin stem. Tiro di skina. Yonchi mete pa esaki, ta bin ke kruse haltu. Kabesa bal ta bons. Kai se ke hungador di Real Rincon ku ta dale den kurpa di Keano pero un sake di gol pa ekipo di Real. Real ku un pase largu di Robbie Robert kabesa ki nan pa balochi ta kai seka. Amo, mi ki ta Vitesse ki ta ke bala. Tiro libre pa ekipo di Vitesse, balochi di segundo bes esaki. E balon a kortiku pa Robles. Robles ta bria mas na banda buscando ta German. Cu ton cu haci un tiki esfuerzo pa cu e bala. E ton kele pa Nathan. Nathan Emerenciana. Buscando compañero. Duna na Nigel. Nigel Coffee hungando cu Yonchi. Yonchi, bala ta wordo perdi aki nan pa dor di Long. Yonchi brincando cu Felix. Yonchi ketu bay brincando cu Felix. Ora cu tin infraccion. Ah. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon. For di prome mitar, ora Linguini, la Linguini Long aña e e sla ku Nino, el a keda tene doló. E bala den poder di German, German ta un e kortiku pa Nathan Emerenciana, Nathan Emerenciana e tin Fabio ta biri pa dje, e ta un ele pa pa Amers, Amers pa Joan Palacio, awor ta Koffie ke bala, esaki ta Nigel Koffie, e ta kaba bai bek patras, buskando kompañero, e ta duna ele na Nathan, Nathan pa German, German pa Robles, Robles no ta logra kontrola, e bala ta kai serka Fabio, Fabio pa Felix, Felix ke bala, e ta un ele bek akinan buskando ta Fabio, pero Balochi bon posishon ainan. Saliendo awor ekipo di Vitesse den defensa, tocando e bala mas dilanti, corta bon Wewe, Rudiger, e ta pasa kita e bala, duna na Fabio, e Fabio ke bala, e tin ku duna e bek na Wewe, no, e ta bay caba e bek riba su pia, drentando, ref ta fluit, no, nada no pasa, German, Green, brincando ketu bay, saliendo awor ta via di Robles, Robles un pase largo pa ken? Niun hende nan. E nan bo ta mira Nathan a trece un sin gaña. Bunita sliding den djeseis, hopi curashi pero hopi sigur tambe. El a kita e bala kinan for di Fabio su pia. Anto Fabio ta tin e bala riba su pia links. Ke men e e sliding di Nathan ei sigur sigur ta necesario, pero mesora bo mira e tal e enkel tene, el a sinti su enkel, anto e ta bati su pia abou, su man abou mane. Bo sa, ban spera ku no ta nada grave, pero na su reakshon mi gevoel ta bisa mi homber tin hopi doló ei. Sí, sí. Nos ba mira e tratamentu ta hasi. Bo sa ke kos ta sigui? Awor bo tin mas papia ku ora Reimie na ba. A tanta pidi kaminda p'ei. Aha, ora Reimie na ba, Reimie na ba, ora el a bisa mi ta ham, ta hamstring. Nos tin Barry? Barry tambe ku hamstring. Den e parti di dunamentu di lisensia, ami mes a bai les, nan ta siña nos bo mester siña e Tempu moderno bo mester siña ekiponan, nan ta yam'é dynamisch rekken. Ke men bo no ta pone antes ora nos tonga futbòl, nos tur sa bo ta warm up, nos ta traha kring, nos ta nos ta letterlijk rèk un sinku pa shete minüt bon, wega ta kuminsá, anto despues di wega nos ta rèk. Nos a stòp esei a base di enseñansanan ku nos ta haña via di KNVB, via di Concacaf, etcetera, anto nos ta slaat over na dynamisch rekken. Locual cu ultimamente cerca nos di Uruguay mi ta bisa nos ta mira hopi leccion cerca hobennan cu eigenlijk antes bo no tabata mira facil. Nos a papia cu dos fysiotherapeut cu nos un adornan ta da den behandeling cerca dje, un adornan tur dos fysiotherapeut di cua un di nan ta Rick Letterboer a bisa duidelijk esaki ta motibo cu nos no ta rek corecto, nos no ta rek bon. A bisa Rick pero bo sa kico e sistema di les, Concacaf ta bisa dynamisch rekken. Reken ki nan a drai bisa mi, el a yegi diskutí formalmente ku KNVB na Hulanda pa ku esei. Pasobra e den su trabou di fisioterapista sa kiko bo tin ku hasi. Anto e ta bisa e rèk ta sumamente importante. For di dia anto e otro persona ku a bisa nos tambe mesun kos ta Dino Nicolina. Ku nos a manda nos un adorno serka dje. For di e dia ei, den parti di ser nos nos mes di Uruguay, nos a bai over bek na sistema di antes. Nos a traha nos rondje, anto nos a rèk shete minüt. Ora mi sa sinti, nos a bai over na rèk bon promé ku wega i rèk bon despues di wega. Pasobra bèrdat ta, laga nos ta franko, awor ke bo ta mira hopi mucha yòn, esei ta nos problema, muchanan di dieseis aña ku ta hungando den senior kaba diesshete, diesocho, tur ku problema, pero lekshonnan di spir. Anto ora ei bo tin ku bai kuminsá pensa bèrdat, hey, ta ta rèk nan no ta rèk bon òf ta overbelast, pero no por ta overbelast paso temporada ku nos tambe ta yòn sigui nos tonga ku ei shete dia pa siman ruman. Pero mi ta kere reha tin un kos tambe ku no ta tur bia bo tin ku kohe un kos en bin en moda bin aplik'é. Bo tin ku wak ki manera bo ta bisa manera den e kas aki nos a kore bai ke moda òf kore bai ke manera i e parti ei ta hopi importante bèrdat anto mi ta komprendé e motibu ku Rick ta bisa ku Stretchment ta hopi ta mihó bo tuma bo tempo e shende minuut hasié pa bo no tin ku lamentá despues. Despues, exacto sigui. Nos jugando 78 minuut. Bala ta sigui lora kinan den stadion ora ku ta tin un kambio tambe di ekipo di Real Rincon. Den un kambio di ekipo di Real Rincon um, Long aba pa Today a subi. Rutger Today. Rutger Today a subi na lugar di Long. Bala saca cabeza domina akinan pa Nathan. Nathan ta bai pa um, Santiago. Santiago avanzando, drentando mas pa den. Awor ta Felix ta ricibi, tocando mas meimei pa Papu. Papu ta loa bunita. E ta hom. Zit offside mester ta net net. Si. Mi di kere Nicolas ta mira e koe bon. Pasobra e tin su bril bisti. El a hasta bis'é tambe, no ta hisa bandera su offside. Si si, awendia nan tin e mic ku nan ta papia den dje no. Cambio den ekipo di Real. De Palm riba. No, De Palm merece e aplauso que ta yanda que nan seka su compañeronan di futbol, paso sigur sigur Quentley a subi awe y si si bo ta kere e un nada ku Quentley a sòru pa Real bai dilanti e dor di tra penalti ta trese e trankilidat ekipo pa sigui tra. Ay na su lugar ke wak bo ta drenta Piar. E yu, e yu Pepe. Bo no, e ta yu di Davis. E bala saka mesora. Domina akinan pa Nathan. E tin balochi riba dje. E ta kita bai. E tin balochi ke ta bai ora ku Oho. Saki di banda pa ekipo di Real. Mensen na trobe discuti cu referee, linesman. Mi no mira nun cambia ya e coi na momento cu nan haci. Saki di banda, Santiago ta bai esaki. Esaki e bala mesora largo. Felix ta domina den area peligroso. Domina kinan bon kita pa Hunt. Hunt, Hunt ta puye pa Cecilia pero trae su lomba. Esaki ta Benjamir Cecilia. E ta puye mesora pa Hunt pero defensa ta pasa rechasa. E bala awor domina kinan ta Nathan. Brionchi, Yonchi, e ta kita bai. Rentando awor den e area. Un slide nunca bin cabeza un bia mas. Don akinan ora ke e bala ta wòrdu rechasá e bala ta kai seka Piar ta dominé. No muchu bon e bala ta kai wak seka Piar, Piar pa Todey, Todey, Todey ta bin ku un tiru. No, e ta duna na Nathan. Nathan ta bia mas na banda. Awor ta Santiago. Santiago ta kap. Bai bek, e ta bin ku un kruse. No! No pasó nada. Hoy bo ta tende e coach Jairo Oliana di ekipo di Real Rincon ta bisa Jojo tira pero N'e momento ku Jojo haña e bala tambe ta ta na un lugá posishoná sumamente bon, mei mei, i no ta tin un hungadó di di Vitesse pa pone preshon riba dje. Nos hungando 82 minuto Real ganando score di dos pa nada. Tur dos gol a kai den e segundo tempo aki. Dominá akinan pa Emers. Emers un e kortiku. Balochi ta dale largo buskando Takiano. Pero kabesa pa Santiago, kabesa un bia mas pa Robert. Domina baha kinan korta, awor ta Kiano ke bala den su poder, e tin Santiago riba dje. Dos hungador ku speed ora ku tin un korte kinan di defensa di Santiago e bala den un saki di banda pa ekipo di Vitesse. E bala saka mesora no muchu bon. Recupera pa ekipo di Real Rincon. Todey ke bala den su poder. E done na Weber, Weber ta dale duro dilanti buscando ta Piar. Piar ta domina e ta bayele bunita saliendo buscando un plan atake done na Felix. Felix pero e bala ta logra sali na banda ora tin. Ya nos ta mira Nathan ta pasa nos dilanti kinan aka Bobby Ras. Si no. Si no. Saludo pa Ovares anto ke hendenan di Cruz Cora ku ta haciendo un bon trabou akinan hombo. Saludo pa Ovares. Ke mendi ta Nathan so pasa to. Baloji. Baloji ke bala en su poder. Ta avanzando. E tin Felix. E toke ele pa Kiano. Kiano ku un taco pa Amers. Amers ora ku e hungador Nathan ta pasa kita bala. Saliendo, tocando. Bala ta bounce kai. Nathan ta domina. Tocando, bala ta dal. Dal sali na banda. Saka mesora. Drentando awor Felix ta ricibi. Drentando área penal. E cruce do bin atras. Corta y un wende. Johnny, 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 Johnny. Un fayo defensivamente awor ku por a kosta Vitesse eigenlijk un gol. Pasobra eigenlijk bo tarea ta pa distende un adobo dilanti einan anto vooral den dieseis papa. Si mishi. Si bo komprende di sòru pa e bai e otro direkshon. E bala saka largu kòrtiku Jay ta risibí. E ta kaba bai paden, no muchu bon, pero e bala ta kai pa Nigel. Nigel Coffie buskando kompañero ta bai mas patras pa Balochi. Esaki ta Rishan Balochi. Rishan avansando buskando kompañero. Ta un el kòrtiku bèk pa Robles. Robles ta bele pa Johnny. Johnny Merenciana. El a drenta wega komo laste man. Tokando e bala pa Jay. Jay ta logra domina. No, e ta kita kai. Bandera ta bai alto ya nan. Casey ta hisa bandera. Sin ku bisa, Vitesse awenochi sigur sigur a sufri di tantu lekshon ku a kambia nan dinamiko di wega kompleto, Ziggy. Si, anto nan e chènsnan pa empatá e partido. E penalti, den Jemira dal un bala den pipa. Anto den regla di futbòl ta si bo no ta bora, otro si ta bora. E bala hunga pa Nigel Coffie. Nigel Coffie ta duna el. Den futbòl su e regla ta konta no. E kruse ta bin di den Jemira, e kruse ta bin, Johan ta drenta pero no por hasi nada akinan. Johan! Ai ai ai! Johan Palacio kai manera dal abou bai tene ne koi slip dal abou keda pega mane un mane kon yama e piská shinishi nei den net. Pues ora bo ta bai tira reda ya na. Mas bango? No, mas bango ne otro nan kabikuchi nei. Manera kabikuchi le keda pega awey. E bala saka pa Robert. Robert kabesa bon pa Felix ta kai seka Nathan no muchu bon e bala ta kai seka Robles. Robles ta kapi pa duna el na Danjamir. Danjamir buskando Jay no e ta abri bai mas abanda buskando ta Keanu. Keanu ta domina ha bala dal duru bai leu. Santiago ta pasa yama danki. Nos ta yegando 85 minuut. Ganando ekipo di Real con score di 2 pa nada. Ora tin un Kesa. No, imposibel. Se mi tampoco comprende. E bala un ga cortico, dale Germán. Duna na Emers. Bek pa su portero Balochi. Na banda nos tin Kevin ta bisa Kevin ban. Rick, e duna na Robles. Robles pa Jay, Jay ta kia bonito bai pa den, e tin kele pa Johan, Johan atacando den plan de atake, Johan, Palacio, Palacio ke bala, buscando un compañero, ken? Yu hende. Ken e duna? E ta duna na Hunt, Keanu Hunt. Keanu Hunt di Santiago riba dje. Buscando ken e duna, ta duna mas pa Jay, no, esaki ta pa Denjamir, Denjamir ta bin ku un tiro! Aldo! What is that? Saludo pa Renny Winklar. Renny konosi un par di palabra hulandes, anto ta dal na mesora ora di narashon. What is that? E bala un game sora kortiku. Ora ku Johnny ta tene Felix. E mester ta un karchi di un di karchi si. No, un karchi no, pasobra un gada ku bo sa na un lugar ku bo ta horta eigenlijk ekipo di Real pa bai gol, pero e ta un gada inteligente si di Johnny nan. Pasobra riba speed e no lo bai gana hunto ku Felix awor ku sali kaba na kareda bai. Mende ta tin ku tene Felix einan trae tiro liber asina ke pa su defensa por arma bek. Tiro liber, bala saka mesora pa Robert. Robert ta dun'e na Fabio. Fabio akinan Jay ku un sliding ta saka e bala na banda, pero e ta un saki di banda. Pa ekipo di Real Rincon ku ta riba skor komodamente dos pa nada. 87 minüt. Ban mira kuantu ref di duna. Kuantu bo ta kere ref duna wòki? Awa ki mester duna mas eigenlijk e prome e prome sinku mi comprende. Pero awe si duna sinku awa ki sinku of mas si mi ta comprende. E bala den poder di German. German ta duna na Jay. Jay ta dale den parti di hungador di Real. Robles ta kita bunita. Ta dale back mas dilanti pa Denjamir. Denjamir ta tuma por controla pero un saki di banda pa ekipo di Real Rincon cu ta gana comodamente. Dos pa nada, nos hungando 88 minuut. Robles, Robles ta kita e bala. E tin pia riba dje, avansando. Bela un, bela dos. Bala kai nan seka cosa. Tiro ta bin! Aldo! No pasó nada. Saque di golpe equipo di Vitesse. Ora bai tin un cambio. Felix abandona tereno. Autor dje prome gol a bira un pena maximo. Kevin esey ta no? Kevin di subi. Kevin Paula. Di Kevin Paula. Mi ke mi ke Kevin Paula un chance di wega aki homo. E bala saca mesora largo. Johan ta bay domina malu. E bala ta bay cay. Robertson, ta pasa bala pa Kevinson, portero ta sali. Danki Dios no dal den otro. Domina aki nan pa Robles. Robles ta perde aki Todey. Todey brincando e bala. Bon kita aki nan pa Robles. German ta ricibié. E ta dicidi di saké na banda pero un saki di banda ekipo di Real. Saki di banda, saka mesora. Hunga. Piar ke bala den su poder. E dune na Fabio. Fabio ta dale den Nigel. Awor ta kai pa Danjemir. Danjemir ku un pase largo aki nando buscando Johan. Johan. Johan na kareda. Robot ta pasa hinka kos, hinka pia. E dune na Wewe. Wewe ta risibi e bala ta bria mas ta banda pa Santiago. Santiago avansando, drentando riba e teritorio di ekipo di Vitesse. Ta bin ku un pase largo buskando Nathan. Nathan, Nathan ku bai domina e bala. E tin Yonchi riba dje. Yonchi ta tene pafó. Ora ku Jay ta drenta hinka pia, Jay ta kita kai, pero Santiago riba pia ketu bai. Awo e tiro tin ku bin, Papo ta risibí, Papo ta kap bai bunita hinka e lei den. Dominando, rechasá akinan pa Emerenciana. Esaki ta John Emerenciana. No kabesa muchu bon. Johan Zuniga a bisa pa nos menciona nomber ora bisa Johan, pasobra nan yama e puntra cu ta e den wega. Ocho minuut di wega. E bala mas pa tras pa Rick. Rick ta duna na Amers. Amers ta cana ke bala. E ta duna na Danjamir. Danjamir pa Jay, pero e bala no ta bon pasa. No, e bala ta sa dalen defensa di Real. E bala saka mesora, no muchu bon. E ta cayendo cerca Todey. Mas pa tras, awor ta Papu Marta. Duro dilanti. Saliendo awor e hungador Piar so ta core cay. Su so cu su soynan. Ta bon comprende cu bon. Tin Hulk en tin Spider-Man. E bala den poder di Robles. Robles ta bringa su bala keda kuné. Buscando un compañero. E ton e cortico bon pa Nigel. Nigel. E bala bek pa German. German ku un pase largu. Buskado Johan. Johan ta dominá riba su pechu. E tin un jugador riba dje. Avansando. E duna na Denjemir. Denjemir ta abri bala bon pa Amers. Esaki ta Yonchi Amers. Yonchi Amers ku un kruse. Buchi ta sali. Herida alen Robert. Nos anda un minuut y ocho minuut nan. E bala duro, largo dilanti, buscando quien anda Paula. Domina pa Balochi. Balochi, cortigo pa Yonchi. E ta bai pa Emerenciana. John esaki ta, John Emerenciana. Robles. Recibiendo awor ta German. Saliendo awor ta equipo di Vitesse en parte defensivo. Dunando na Nigel. Esaki ta Nigel Coffee. E ta tarde di kika e bala. E ta bai pa Robles. Robles tocando. Mas memey pa Dangermir. Dangermir Cecilia. Mas na banda. Esaki ta Yonchi Emerenciana. No, Yonchi Amor, sorry. Tocando. Awor ta Kiano ta perde bala. Kiano ta perde bala cu Santiago. Saki. Kon e por duna karchi na tur dos? E, e, e pida di zwaai intel- pa intencional si. Amo, wa, amo sa ku pida di zwaai, pero amo dal un koprol. Paso foi dje, foi dje prome eh, un tempo. Pero wa, bo sa kiko ta komo refri ya fe for, bo sa komo ta evita esei? For di na prome bia ku bo mira ku, kon yami? Um, Kiano. Hasi asina aki. Pare wega. Prit. Si. Bo komprende? E mela ki wega bai. Bo ta laga Kiano ta ranke un bia, Kiano ta ranke dos bia, tinda bo ta laga e wega bai. Ai no, stop hom. Si el a fluit, tin bia, bo sa, ora bo ta mira ke kos ta bira kayente, fluit mes ora, no, pasobra wak, mi ta kere lokual ke ta ta buska wei, wak si Santiago por saka e voordeel for di dje. Un show chikito aki. Ta pensei nos tei. Ah, un saludo pa ene muhernan ku ta kere haci un novela. Kere haci un novela pa pa futbol. Yes, Nos tin E, e ta do, ta, ta, segun mi nan ke, di un of otro manera nan ta para Santiago we si. Tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Real Rincon ku ta riba skor di dos pa nada. Nos hungando 85 minuut. Sorry, 95, 95. Robert Dominguez Cruz, eh, portero ta sali tine den su poder. Rek Lettenboer. E bala sa Johan. Brincando ke Dubai. Slide de defensa. Saki e banda den Jemir ta saki e bala. E den tiro liber di Nathan. Tiro liber di Vitesse. Nan ta tras gol di 2 pa nada jugando 96 minuut. Djarason tambe tin partido. Ekipo di Vespo ta bai enfrenta ekipo di Independiente. E cruce ta bin, cabeza aki nan pa Papu Marta. E bala ta bai kai stres cerca Paula. Paula ta domina, ta dale duro nan pa Fabio. Fabio Suso atacando, drentando aki nan ta Nathan, ta bai laga Bongo, ta bai laga Emerenciana. E cruce ta bin, tiro! Gol! Gol di ekipo di Real Rico! Gol, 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 gol! Avisa bo, un ta hopi. Pero Kevin Paula ta demostra su calidad y pase y sin gaña Fabio ta cabi core na e cos ey cu un bunita siniki hungada pasando Johnny bay laga despues pa un bunita pase pa Nathan van Arneman cu pa awe nochi ta bira e Jantje y eigenlijk pa regla bo tin cu force quit y caba e wega pasobra nos a yega na Jantje. E refri ta bini na banda aki. Pero el a bini na banda un bia caba. Sí. E refri ta manera ke papia, papia ko. I kere ultimo hende ku na ku Vitesse ke tende di dje ta Josefia. Awaki Amos tambe ta bai e banda e e. Sigui su so tari den chiki aki. Tari no si. Paso Reka sali face gol y mi refri. Vamos bai no si. O sea no. Cu so so ta 2 minuut falta. Bo ta keda tarde amo gana por gana mas. Ke awo aki cabe wega pa nos bai cas numa. Pero ainda discusion ta sigui. Si, pero amos tambe mester bai hona banda wey lage cu a bai. Bo comprende? Y ref ta cabe si. Wega ta caba, nos ta bay un wrap up cortico asina aki. Y e wega, tanto cu nos ta wak akinan, e equipo di Real Rincon, pa medio di un Jan Chawenochi ta gana for di equipo di Vitesse. 3-0. Nos ta mira Luti Balentin tambe ta bin gana bin wak ta kico ta pasando akinan, pero esey no ta. Redu redashi nos ta hasi, nos ta hasi con ey. Awor ki tocó a caba, caba. Tres nada yega, cos a tranquilisa. Den momento cayente nos a grita, nos a, nos, nos a rabia, pero na momento cu cos caba ruman, nos ta bira ruman bek. Akinan bo por mira esey tambe bek riba tereno. Caminda apesar di tur e gritamento, pleitamento, e hungadónan ta duna otro, bo sa, saluda otro gewoon, duna otro pabien. Den futbol mester Rato rato bo basi koe ruman, pero e meta semper ta un ta gana, un ta perde. Anto esei sigur sigur e gran ganador djawe nochi ta ekipo di Real Rincon ku ta sali for di Porta Grandi ku e skor di 3-0. Yes, nos ta bai un tiki asiniki, kòrtiko asiniki, p'e wrap up. Sí, sí. Yama di Vitesse tambe se paño hende. Um, di dos mitar, di dos mitar sigur sigur um, ambos equipo hañando oportunidadnan ta equipo di Real Rincon ku ta pika bai dilanti pa medio di un penalti. Aki nan sumamente sabí traha di e hungador Quentry de Palm. Kabai laga Nathan, Nathan ta burga mondi tende, ranke un tiki asiniki naturalmente ta kore kabei gai bai kai. Um, Un pa nada p'e ekipo di Real Rincon. Un rato despues, Jayo, pasa dje banda, pasa dje banda ya. Ora bo tin. Si, un rato despues e ekipo di Vitesse ta haña oportunidat pa empatá wega ku un penalti tambe. Pero akinan Buchi ta sa di sa e ta e gran salbador p'e ekipo di. Real Rincon i ta tapa e penalti di Palacio. Wega ta sigui, dos pa nada e hungador Nathan van Arneman ta hinka gol i asin'aki un tiki mas despues nèt promé ku pitu kai di skumina 95 minüt Nathan van Arneman mes ta hinka e tres nada. Lokual ku nos por ripará si e ekipo di Vitesse ta tin hopi kambio pa medio di lekshonnan. Esaki ta bai ta kisas un problema pa su siguiente partidonan, pero e resultado aki te ainda no ta nifiká nada pa e ekipo di Vitesse mirando ku e tin mas wega pa bai. Kaya seis, Úniko kos ku ta sigur awor ku tin dos ekipo ku tin seis punto, dos wega hungá, dos wega ganá, ekipo di Atlétiko Flamingo i ekipo di Real Rincon. Nos ta bai un rato asina nan huntu ku e entrenador di Real Rincon, nos tin Jairo Oliana. Jairo Oliana we ta ta un tiki emoshoná pero mi ta kere di kontentu tambe. Bon nochi, kon bai? Bon nochi. Bon nochi radio escuchas. Sea, aki nan nos ta wak bo wak bo bes nan, bo ta mira bo mes mesora. Jayo, prome mitar, ambos banda mi ta kere no tabata facil. Ami a mira cu sigur e prome minuutnan e un gata di Real no ta ke sali. Anto mi ta kere na dado momento mi ta tende abo ta grita, Igmar tambe ta grita pa e homonan bin bay. Si, sigur e wega no ta ke sali, pero Vitesse a kai un tiki defensivo y nos ta falta e un gol, anto esey nos bisa nan masha ora e un gol nos mester, anto modo cu nos por habri nan fe otro. So si nos hinca e un gol anto nan ta bay bay buske. Nan tin ku bai bai busk'é, anto einan nos ta habri nan fe otro. Pero e no a bai den promé mitar, pero di dos mitar nos a kuminsá un tiki mas mihó, un tiki mas skèrpi i wardando, wardando, wardando dies minüt pa nos hasi e dos kambionan ku nos mester hasi pa e wega bira mas lié i asina e dos kambionan a trese tur e fruta di. Anto esei mi ta kere para ratu ketu riba dje pasobra Mi ta ripará kaba di dos bia Quentin de Palm no ta kuminsá. Pero na momento ku bosnan hasi e kambio hinka Quentin Palm den wega, bosnan dinámika di wega ta kambia kompleto. Sí, sí, esei ta sigur. Quentin ta un mucha hòmber hopi lié. Anto bo tin ku ward'é, bo tin ku ward'é semper, bo tin ku ward'é pasobra di dos mitar hopi hende kansá. Anto ora ku Quentin drenta ta un avion ku bo no por para. Dos kos tin sigur tambe, dos hungador ku durante di kampionato a sa di hinka gol pa bo, Nan dos esnan ku a marka awe tambe atrobe, Felix Verhaar ku Nathan van Arneman. Sí, sigur sigur hopi hende lo ta pensa, e, Nathan riba banki, pero Nathan tin un lekshon, anto di mes awe el a bin bek, anto bo no ta sali kuné mesora pa bo wak e lekshon, i despues di dos mitar no sa inke, anto bo mira mesora Nathan ta bek. Tres punto pa medio di Jantje, tres sero pa ekipo di Real Rincon. Al final kiko despues di tur esaki kiko e e e e victoria aki ta nifica pa abo y pa e organisacion di Real Rincon? No, e victoria ta nifica hopi pa nos, pasobra bo tin cu gana. Anto awe nos ta sigur cu nos a gana nos ta bay seis. Nos tin siguiente wega, e siguiente wega nos gana nos ta clasifica. Anto eri bo no tin un dolor di cabes mas, bo por bo por prepara mas rustig pa caya cuater. Anto ke meni awe ta hopi pero hopi contento mes nos ta cu e victoria djawe. Kaya kuater ku ora mi ta suponé ku Ayrton ta bai ta kla, anto tin mas tambe na kaminda òf esei ta bai yega ta e úniko? No, Ayrton ta ei kaba, Ayrton a yega kaba. Otro siman Amir Winklaar tambe ta yega i nos tin dos sorpresa mas si. Sí, pasobra nos a mira nan sali ta hungadó Zion Benita ku tabata hunga ántes den Vespo, akinan nos a konosé tremendo hungador ku a bai ku bo mes tambe komo coach den selekshon i Ginel Ronde. Sí, sigur. Nan dos tambe ta pidiente pa bini y awor aki nos ta clasifica. Nos ta wak pa nos clasifica e laatste wega aki anto pa no pa nan por yega anto pa nos por prepara super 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 pa kaya kuater. Jairo, pabien. Bo mesa tur kos bon de gran wara. Tin ya ya pasa mi yega así koy mi ta así niki. Jairo, pabien. Pa publico por wak. E homber aki ta oro completo na man aki homber. Pabien Yave, tur kos bon. Sigui ke bon preparacion. Exito pa ku kaya kuater. Ku bosan tin un pia den kaba. Ok sigur, danki. Danki na tur e fanatikonan tambe. Sigui yega. Nos ta sigui hasi nos best pa nos por yega kaminda nos ke yega. Bon. Esaki tabata tur awenochi. Djarason, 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 djarason. Sòru pa bo te, pasobra djarason a keda den stadion ta bay sona bèè. Chubatonan ta sali brabu, brabu riba e ekipo di Independiente. Pero e Independiente e biaha si a prepará. E ekipo di Independiente a prepará. Kimen djarason aki ta bay tin un bon wega. Prepará bo. Sòru pa bo t'ei den stadion aki pa niun hende bin konta bo despues. Nos t'ei, pasobra nos t'ei un ranká te final. Sí, sí. Cecilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Último modelonan di e famoso marka Kia, manera Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e SUV di momentu, Kia Sportage. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelo di e famoso pick-up Nissan Frontier. Bo a wak e Nissan Frontier Pro 4X kaba? Na Cecilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Cecilia Leasing. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Kaya Industria shete òf tuma kontakto ku Cecilia Motors na telefòn 717 5505 òf via WhatsApp na 777 5505. Cecilia Motors. No soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.